بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Тахана вай, иншааллахӀ, нохчийн маттахь вай хаттар-жоп аьлла йолу эфир дӀахьур ю. Вай хаттаршна жоьпаш луш, тӀаккха вай хаттаршна жоьпаш вай Telegram чу хьадогӀуш долу хаттарш чу хьовсур ду вай директ чу, окху вай канал хьехамаш аьлла йолу. Цул тӀаьхьа YouTube чу хьадогӀуш долу хаттарш деша а доьшуш, царна жоп дала хьовсур ду вай. И юха чохь вистхила лууш, шен микрофон хьалатина, жоп дезачунна агӀо бийр бу вай. Вай дуьйцуш долу хаттарш, жоьпаш динах хьакхаделла долу, вай нохчийн къомах хьакхаделла долу, вайна оьшуш долу хӀума ду-кх вай дуьйцуш дерг. Ткъа хӀара эфир вай ма хаара, вай хьан массо а хенахь олуш ду, хӀора кӀирнахь ю, кӀирнахь цхьа Ӏуза ю вай, нохчийн маттахь эфир, гӀазкхийн маттахь цхьазза эфир ю вай еара дийнахь. Яра нохчийн маттахь ю таханлериг. ТӀаккха вай сан хаттарш хьадоьлла шуна, дӀадийша долу шуна. Окху чохь болчара шайн хаттар дала луучо, хьехамаш аьлла йолу канал директ чу дайта мегар ду шуна хаттар. Шайн аьтто, шайн луучо YouTube чохь язо мегар ду шуна. YouTube чохь кегар дукха хуьлу, цундела ас дукха чохь Telegram чуьра дӀадоьшу шуна. Баракаллаху фик. Всё, связь дика ю боху, хезаш ду боху. ТӀаккха эфир дӀайолор ю-кх вай, иншааллахӀ. Так, бисмиллахӀ. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ. Бухтан а, гӀийбат деш болу нах бу бохуш болу нахах хӀун эр дара ахь боху цу нах гергарло ца лело мега боху. ШолгӀа хаттар дара сан, аманат лар ца деш болу нахаца гергарло лело мега. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Муха дийча, ша гӀийбат, бухтан, аманат. И хӀуманаш, даккхий хӀуманаш ду-кх уьш тахана. И аманат лардар бусулба стеган сифат ду, аманат дохадар мунафикъ сифат ду. ТӀаккха бухтан, гӀийбат дар бусулба стеган сифат дац иза. ТӀаккха иза даккхийчарах къинош ду уьш, даккхийчарах къинош ду, цундела, амма гӀийбат динера аьлла, цуьнца гергарло дӀахадо деза аьлча, цхьа вовшах доьзна хӀуманаш дац-кх уьш. Тахана гергарло дуьйцу да, кӀант, йиша, ваша, то есть бехке болу нах эр ду-кх вай, бехке болчу нахаца гергарло лело дезаш ду, цара, масалан, бухтан динера аьлла, я, масалан, цара хьан аманат лар ца дина аьлла, цаьрца долу гергарло дӀа а хадийна, хьо генавала веза аьлла хӀума дац. Цхьа а шеко яц цу нахаца, царна дарба дан а деза. ТӀаккха, масалан, ахьа гӀийбат я бухтан дина аьлла, ахьа цаьрца, масалан, бойкот эр ду-кх, бойкот гӀоттийна, масалан, иза хаам бина. ТӀаккха хьо бухтан дечуьра саца ма сеццехь цхьаъ дийр ду ас, масалан, гергарло меттахӀоттор ду ас аьлла. Иштта хӀума дан йиш юй аьлча, дан йиш ма ю иза, амма цара хьуна бухтан динера, гӀийбат динера аьлла, дино хьуна цхьа. Всё, цаьрца гергарло леладан оьшуш дац хьуна, хьай, хӀо цунах дӀаваха мегар ду хьуна аьлла хӀума дац цигахь. Амма и къинош шаьш даккхий къинош ду уьш. Иза аманат лар ца дар доккха къа ду. ТӀаккха, хӀунда аьлча иза мунафикъ сифат ду. ТӀаккха гӀийбат, бухтан дар а даккхийчарах, то есть матта царна деш долу даккхийчарах къинош ду уьш. ГӀийбател до бухтан кхин а доккха ду, бухтан тӀе харцо кхоллар ду. ГӀийбат дерг дийцар ду. То есть хьоьх дерг дийцар, иза гӀийбат ду. Хьан букъ тӀехьа хьуна ца дезаш долу къамел царна, хьуна ца дезаш долу хӀума дийцар ду. Цунах гӀийбат олу вайн ма хаара. Иштта хьал ду, баракаллаху фик. Хирургийн ассистент ваха мега боху. Ва Ӏалайкум салам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Хирургийн ассистент ваха мега, хьарам цигахь хӀума дацахь. Хирурги, ша хирург ассистента вахар цхьа галдаьлла хӀума дац, муххале бусулба нахана оьшуш профессеш ю уьш, корматаллаш ю уьш, тӀаккха цигахь лардан дезаш дерг хӀун ду, оцу балха тӀехь, то есть боьрша нах, зударий цхьаьна хилар, ца хилар, хьо зудчун накъост воцуш ву хьо, масалан, боьрша саг валахь. Я зуда елахь, боьрша саган накъост йоьдуш ю иза, масалан, ассистент. Иштта долу хӀума лардан деза, То есть динехь деана долу, то есть боьрша стаг зудчунна а йолуш йолу юкъаметтигаш ю, уьш ларъян еза, амма ша ассистент вахар хагалдаьлла хӀума дац. Валлаху аӀлам. Сайра закат дала хан, дала дезаш йолу хан билгал дала даккха луш ца хилча, хӀун дан деза боху? ДагайогӀуш ца хилча, хӀун дан деза? Муьлха бутт бу дагадогӀу суна, амма муьлха терахь ду дага ца догӀу. ТӀаккха сайн долахь крипто ахча сан долахь, иза дуй, цу юкъа догӀуш дуй? Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀу. Закат барам хьалакхаьчна долу де дага ца дагӀахь, цу, масалан, бутт дага богӀу, де дага ца догӀу цунна. Оцу бутт хьалхе и дӀа а хӀоттийна, цу тӀе дӀаваха йиш йолуш ву бусулба саг. ДагадогӀучунна доцучунна дан хӀума дац. ТӀаккха шен талла а теллина, хьажа а хьаьжна, хьесап а дина, цо нисдор ду, цо нис ца лахь цуьнга дан хӀума дац, хӀума дац. ТӀаккха оцу баттахь, масалан, оцу баттахь да бутт дага ца богӀуш берш хуьлу. Бутт дага ца богӀучара дукхачу хьолахь мархи баттана тӀе а товжий, мархи баттахь дицлур дац суна, олий мархи баттахь закат ло. Цу тӀехь галдаьлла хӀума дац. Ткъа цундела и дага ца догӀуш хилча, хьала нисдор ду цо иза. Амма шен дага дагӀахь аьтту балехь, дагардан аьтту балехь хуьлийла иза истори юкъа хьаьжжина, и так далее. Цундела иза цхьа галдаьлла хӀума дац. Бутт дага богӀуш бацахь, муьлхха цхьа де билгал дина, и де хьа а лаьцна цу тӀехь дӀагӀур ву иза. ЦӀа хьалаьцча ву, цу тӀехь дӀагӀур ву иза. Шен ахча дӀадаллалц эр ду-кх вай. Цо оцу закат охьалуш юкъера ша араваллалц. Закат охьалу юкъера араваьлча ву, тӀаккха цуьнан терахь дӀадолу, цул тӀаьхьа цуьнан ахча юха кердаллалц, я и барам хьалакхетталц. Масалан, закат охьалу вайн ма хаари, масалан, там, 8000 долларов, да, примерно 8, 7000 долларов. Ахча ду иза. То есть 85 грамм чистого золота мах бу-кх иза. Мелла а хуьлахь башхалла яц, иза заманца хийцалуш ду иза. ТӀаккха и барам цунна тӀера, цуьнан бизнес я цуьнан ахча, Ӏиллаш долу ахча цу тӀера вахьадаьлча ву, тӀаккха закат охьалу юкъера араволу, юха хьаладаьлча ву, тӀаккха юха юкъе воьду иза. Хьала ма даьллехь, юкъе ма ванехь, шен дӀаязйо цо и хан. ТӀаккха крипто ахча, деши делахь, дети делахь, крипто ахча делахь, кехат ахча делахь, эцар-йохкар юкъа хьийзош ахча делахь, и ша мел дерг а вовшах а тухий цу тӀера, 2%, 8% елчхьана иза ваьлла. Валлаху аӀлам. Тезет кхаа дийнахь латтар боху, цигахь доӀанаш дар лаций дийцахь боху. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Тезет кхаа дийнахь латтар деана ду, муха дийцча иза сецца ду, ша саг веллачул тӀаьхьа, цаьргахь долуш долу, Делан Элчано ма-аллара, траур хьахочу хенахь аьлла цо, кхаа дийнал сов саг веллачул тӀаьхьа иза латтош дац шуна аьлла. ТӀаккха кхаа дийнал сов латтош дац цӀийнан да велла зуда йоцург аьлла. Зудчун, цу зудчунна вайн ма хаари биъ бутт 10 де ду иза. То есть траур эр ду-кх вай. Иза цу тӀера Ӏелимашна хьаэцна, ша тезет кхаа дийнахь латтош ю, тӀаккха, амма коьртаниг и цхьа де ду, коьртаниг хьалхара де ду, кхидӀа дерш уже муха цунах кадам бан виснарг, кхидерг иштта, масалан, мел долу гӀуллакх цхьана дийнахь дӀадолуш ма дуй, адам дӀадуллуш ду, лийча а вай, докъа ламаз а дой, дӀаверзош ву саг, цуьнан весет кхочушдеш ду цу дийнахьа. ТӀаккха и саг дӀавуьллинчул тӀаьхьа и ша муха цунах, и ша процесс, первый процесс дӀаяьлла лоруш ю. Иза хьалхарчу дийнахь дӀадерзош ду. Амма кхидолу денош тӀе шолгӀа, кхоалгӀа долу де, иза кадам банза висинчунна нах тӀелаца иза, амма тӀаккха нах адам инзаре дукха долуш, масалан, инзаре дукха долуш, хьаоьхуш адам дукха долуш хилча, и тезет кхаа дийнал сов яларх а цхьа хьарам ду аьлла хӀума дац цигахь. Амма тезет и хӀун ду, адам нах кадам бан баркар ма хуьлу, цул, то есть основной процесс дӀаяьлча, адамашна кадам бан агӀо ю иза. Ткъа и кадам бан агӀо хилчахьана цигахь цхьа галдаьлла хӀума дац. Валлаху аӀлам. Если хьан ваша Ӏедал балха вахийтина дас-нанас, царна оьгӀазвахана Ӏемигаш дуй вист ца хуьлуш? Делахь, иза муха дийцча, Ӏедал балха вахар, вахийтар цуьнан хьукам цхьаъ ду, вай динехь вай дийцича. То есть адам балха дахар, и дахийтар эр ду-кх вай. ХӀунда аьлча, то есть адаме къа дайтар, цо къа дар, къа дайтар цхьатерра хьукам ду Далла гергахь. Цундела, масалан, адам тахана Ӏедал балха даханехь, то есть кериста Ӏедал балха даханехь, военная служба бохург ду-кх иза кхузахь, вай ма хаара нохчийн маттахь Ӏедал балха бохург, военная служба бохург ду. ТӀаккха вуьшта государственный белхало бохург дац иза. ТӀаккха и цу балха вахара, масалан, ма-аллара, керстанал ду, мегаш дац, динах вухуш хӀума ду иза. То есть кериста арми юкъа вахана, кериста Даже Ӏаьржа кӀела а вахана, кериста байракх кӀела а вахана, цу кер герз а эцна лелар иза керистанал ду, динах вухуш хӀума ду иза. Башхалла яц, милла гӀазкхи хилла, гӀазкхи воцург хилла, башхалла яц, милла а кериста эскар юкъа вахар. ТӀаккха цу юкъа вахар, вахийтар а, то есть теттина ваханехь ма ду-кх, дӀавалле хьо, ваха веза хьо, иштта, иштта аьлла, дас-нанас вахийтинехь, иза цу шиннан хьукам ду иза. Башхалла яц, шаьш бахар я кхиберш бахийтар хьукам цхьаъ ду. Цундела цара тоба дан деза. Цара тоба дан деза, тоба де ала деза цаьрга, тобане кхайкха беза и нах. Валлаху аӀлам. ТӀаккха вист ца хуьлуш Ӏе меги, масалан, цаьрга тоба дайтар гӀоле ду-кх, масалан, вист ца хуьлуш Ӏачул а, валлаху аӀлам. Вуьшта тезетахьа доӀа дарх, иза цхьа а галдаьлла хӀума дац цигахь. Ша тезетахь доӀа дар дуй, масалан, ша факт дуӀа, доӀа дар, мегаш ду, иза цхьа а галдаьлла хӀума дац. Амма Фатихьат бохуш долу хӀума хӀинца цу доӀанашкахь тесо лелош долу хӀумаш, уьш Делан Элчанера деана дац. Я Фатихьа алар доӀа дечу хенахь, я, масалан, ша доӀа дечу хенахь адамна хаза хезаш деш ду. ХӀинца, масалан, адам дуккха цхьаьна доӀа деш дуй, и доӀа деш волу саг хезаш хила веза ша ослунгахь. Цо хӀун дуьйцу хадий, масалан, Дала къинхетам бойла цунах, Дала гечдойла цунах, Дала ялсамани хьаша войла цунах. Масалан, боху, шен маттахь дойла цо, Ӏарбан маттахь дойла цо, башхалла яц. Цунах ша ослунгахьа и доӀа хезаш дан дезаш ду, то есть нахана хьалха деш хилча, то есть наха царний деш хилча. Амма куьйгаш хьалайда йиш йолуш ду цигахь, галдаьлла хӀума дац, амма и Фатихьа бохуш долу, то есть завершение эр ду-кх вай, вайшара завершение, Фатихьа бохуш долу дешнаш царний завершать дар иза Делан Элчанера, Ӏалайхиссалату вассалам, деана дац. Мер чуьра, лергаш чуьра озош воска царний мас дӀабаккха меги боху, то есть цӀена мас дӀабаккха меги боху. Мер чуьра а, лергаш чуьра а. Ша дегӀахьа Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀадаха деза аьлла мас ю дегӀа тӀехь, ма хаари. ТӀаккха вуьшта ша цхьа дӀаяккха мегаш мас а ю. Амма зене ерг, адаман зене хуьлуш йолу хӀума, иза мегаш яц олу Ӏеламнаха. Яра цу юкъе йогӀуьйту цара. То есть мер чуьра озош дӀадаккхар, цӀена дӀадаккхар эр ду-кх вай. Я лергаш чуьра озош цӀена дӀадаккхар, иза дукхах болу Ӏеламнаха макрух ду аьлла, нежелательно ду аьлла иза. То есть цхьаболчара хьарам ду аьлла иза. ХӀунда аьлча цара сен кӀел догӀуьйту, ла дарара ва ла дирара аьлла ду, хьадис кӀел догӀуьйту цара иза. То есть зе дан мегаш дац аьлла. Шена, нахана зе дан мегаш дац аьлла, хьадис кӀел догӀуьйту. ХӀунда аьлча тахана лоьраша тӀечӀагӀдеш ду иза, то есть цӀенна мер чуьра, лергаш чуьра мас дӀабаккха йиш йолуш бац, хӀунда аьлча цо дегӀан зе до аьлла. ДегӀан зе до, то есть микроб, бактери чу ца яхийта, тӀаккха зенах ларво, тӀаккха простудах ларво, тӀаккха цара дуккха а бахьанаш дуьйцу цигахь, мер чуьра, особенно мер чуьра дӀадахар, мозгана цхьана зе хила йиш йолуш хӀума ду иза. ТӀаккха цундела АллахӀ Дала кхоьллина ду вай. Адама АллахӀ Дала кхоьллина ду, цхьадолу маса, цхьаболу маса дегӀ лардеш кхоьллина ду цо. ТӀаккха цундела иза иштта хилча, сецца хилча, муххале лоьраш иза тӀечӀагӀдеш хилча, иза мегар дац. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, я дӀадаха аьлла, я дӀадаха мегар ду, я дӀадаха деза аьлла, муххале цу хьокъехь деана хӀума дац, масала, мас совбалехьа, мер чуьра мас совбалехьа, иза арабаьлларг, масала, новкъа берг дӀабаккхар хӀума дац. ТӀаккха я иштта лерг чуьра, масала, мас дӀабаккхар новкъа дац, амма вай дуьйцуш дерг озабина хьадахар ду, то есть цӀена хьадаха, воско мел болу мас хьабоккху, мер чуьра а боккху, лерг чуьра а боккху, масала. И ларгарх галдаьлла хӀума дац цигахь. Ша ослунгахьа хьарам доцуш долу маса ларга йиш йолуш бу дегӀа тӀера. Коьрта тӀера хуьлийла иза, дегӀа тӀера хуьлийла, башхалла яц иза. ТӀаккха, масалан, и дӀа ца яккха, дӀаяккха ца мегаш йолу маса ю иза, масалан, маж санна, боьрша санна, маж санна. ТӀаккха иштта хьал ду цундела, масалан, иза Ибн Хьаджарса, Навависа цара хьехадина, иза мегаш дац, макрух, нежелательно ду аьлла, цӀена озийна и мас дӀабаккха. ТӀаккха цо, масалан, иштта, вай элира-кх, ша лоьраша воспаление хуьлу, тӀаккха цамгарш, тайп-тайпана цамгарш а хуьлу и маса хьайоккхуш хилча, озийна хьайоккхуш хилча, валлаху аӀлам. Юьхь тӀехь хийцамаш бан мегаш дуй боху. Нос большой, можно сделать операцию боху примерно. Мегаш дац ша, дегӀа тӀехьа хийцамаш эр ду-кх вай. Хийцамаш буй, АллахӀ Дала хьуна делла совгӀат, масалан, Дала хьуна делла куц ду-кх. Оцу куцанна реза воцуча хийцам буй беш. То есть, масалан, мар боккха бу-кх хьан, масалан. И мар жима бо ахь, я бугор дӀайоккху ахь, я балча даккхийдо ахь, я лергаш дӀадоху ахь, тӀе чӀаптадо ахь, масалан. ТӀаккха я, масалан, юьхь тӀера чӀор хьалаайдо ахь. ТӀаккха омолаживание хуьлийла иза, подредактирование хуьлийла иза. И оцу агӀор беш долу белхаш дуй дегӀа тӀехь, башхалла яц, нахана хуьлийла иза, хьалхе, тӀехье, массо а агӀора, ша дегӀа тӀера хӀума хийцар дуй, и хийцар хьарам ду, и даккхийчарах къа ду, и Делан Элчано неӀалт кӀел доьдуш ду аьлла ду иза. НеӀалт кӀел доьдуш ду иза, АллахӀ Дала хьайна делла долу кхоллар хийцар ду иза. Иза мегаш дац. Иза хьарам ду, цу тӀехь цхьа а къовсам бац. Мегаш дерг хӀун ду, дарба ду, дарбан деш дерг ду. Масалан, дӀакхетта-кх иза, мар кагбина цо, разбаьлла цунна мар, масалан. Я сов тӀех бугор цхьа ирча, масалан, цхьа хуьлу уродство эр дуй вай, вот уродство дӀаяккха йиш йолуш, уродство именно. ТӀаккха, масалан, цӀацӀам, уьш дех цхьаъ ду-кх цунна, масалан, юкъахь меттиг йоцуш цхьаъ ду-кх цунна, дех цхьа цӀацӀам. Иза а нисдан йиш йолуш ду, нехан адамийн ма-хиллара иштта нисдан йиш йолуш ду иза. Иза и уродство ю, дӀаяккха йиш йолуш ю. Амма ша адам цхьа жима хазох хилча, кхин а хазох хир дара, я цхьа иштта идеально эр дуй вай, цо идеально дара, иза даккхийчарах ду. Цундела дарба дан мегаш ду, дарба дан мегаш ду, нехан санна дӀанисъяр ду-кх вай цунах. Дукха сов чӀогӀа ирчалехь, я лазийнехь, масалан, я ятӀийнехь, иза дӀанисъян мегаш ду. Амма ша цхьа жимма хазох вийр вара, кхин омолодить вийр вара аьлла долу операци ша уьш мегаш яц. Иза, то есть пластический операци ша уьш даккхийчарах къа ду. Валлаху аӀлам. Лерг каг а ца мега. МухӀли нехан дуьхьа лелош делахь иза. Особенно левый дерг дуй, левый дерг лардела. Куьйрал арадолуш дерг дац. Делахь хьал цхьана хенахь лелам дора и наха. И лергаш егош лелар кху наха. Ша баре цу мотт тӀе. Мекх цӀена дӀадаша меги баха. Мекх цӀена дӀадаша меги. ЦӀена мекх дӀадаша мегаш дац. Дукхах болу Ӏеламнаха гергахь цӀена мекх дӀадаша мегаш дац. Мазхабашкахь а ду иза иштта. ТӀаккха хӀунда аьлча, Делан Элчанера, Ӏалайхиссалату вассалам, дуьххьара деана дац иза. ТӀаккха мухӀли а Делан Элчанера, Ӏалайхиссалату вассалам, деана долу хьадисаш, уьш, масалан, ахьфу шавариб, къассу шавариб, къуссу шавариб, ахьфу шавариб. Цхьайолу риваяташка, Муслим чохь цхьайолу риваяташка еа гама аъфу шавариб аьлла деана ду, жима деха дита аьлла. ТӀаккха ахьфу шавариб дӀатоха бохург ду. ТӀаккха къуссу шавариб дӀаларга бохург ду. ТӀаккха вуьшта сифатехь Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьайца йоам ма яийтахь цуьнга аьлла а ду. То есть, масалан, и балда тӀе вахьа догӀуш дерг ду, и дӀадаккха аьлла ду. Ша мекх хилара суннат ду иза. Но дац цо деза-кх иза. ТӀаккха шен луъчӀа нисо йиш йолуш ду иза. И мекх дуй, масалан, жима дина, там, башхалла яц иза. ТӀаккха иза Делан Элчан суннат ду, Ӏалайхиссалату вассалам. Бухари, Муслим чохь деана долу хьадисаш юкъахь деанарг иза дӀаларгар ду, дӀатохар ду, дӀаларгар ду, дӀаэцар ду. Амма дӀадаша аьлла деана цхьа а меттиг яц. Я Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дошуш хилла аьлла деана дац, я сахьабаш дошуш хилла аьлла деана дац. ТӀаккха мухӀли, масалан, Ӏеламнаха олуш дерг хӀун ду, масалан, ШафиӀи мазхабехь полностью под ноль эр дуй вай цунах, то есть дӀадашар ца мега, амма машинкица дӀадаккха мега. То есть доцца дан мега иза. Доцца дан мега, машинкица единички тӀе а хӀоттийна, машинка тукар ма дуй. ТӀаккха и дӀаларг мегаш ду иза, башхалла яц. ТӀаккха Делан Элчано ша: «وخالفوا المجوس», аьлла хьахдина а ма дуй, то есть маж мекх дуьйцучу хенахьа, мажушан, цӀеран Ӏибадат деш берш бу-кх, царах тара а ма лелаш, цара хӀун олу Ӏеламчу наха? Мажуш буй, цара дӀадошуш хилла боху цӀенна мекх. Масалан, жуьгтиш, керистанаш ваха хоьцуш ду-кх иза. Жуьгтиша иштта цхьа дӀадах а дой, иштта цхьа цӀога а дойла цунах. ТӀаккха керистанаха иштта балча тӀехула Ӏа тӀехоьцу иза, масалан, иштта цхьа зонтик санна. ТӀаккха бусулбачу наха царах тара ца ло, я вукхарах тара ца ло, я мажушах тара ца ло, мажуш цӀенна дӀадошуш хилла боху уьш. То есть, муха цунна дӀадашар дуй, лезвий царний. Ткъа цунах царах тара ма ле аьлла, Элчано цу юкъахь, цу хьадис юкъахь дан ма дай, маж дӀахецар дуьйцуш хьадис юкъахь, жуьгтех тара ма ле, керистанах тара ма ле, цӀеран Ӏибадат дечарах тара ма ле аьлла. Цунаха суннатехь деанарг иза дацдар ду. Дацдар единогласно ду, дех леладо йиш йолуш ду, мекх балда тӀе вахьа ца далийтичхьана. То есть балда тӀе вахьа долуш долу мас бу иза бац бичхьана. Иштта дехьа-сехьа дӀасадахарх а галдаьлла хӀума дац иза. Доккха леладарх галдаьлла хӀума дац иза. ТӀаккха дӀаларгарх галдаьлла хӀума дац, и ша мел дерг а леладан йиш йолуш ду, والله تعالى أعلى وأعلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Воккха кӀантан нана бер дакхош гича, оцу кӀантан къа хуьлий? وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Къа ма хир дац цунна, муха дийча Ӏадат, гӀиллакх, массо а хӀума лардан дезаш ма дай вай тахана. Ткъа цунна нана ю иза, муха дийча, тӀаккха цунна нана ю иза, тӀаккха цунна шен уггар хьалха цунна нанас а лардан деза иза, масалан, шен кӀантана хьалха, масалан, 15-ра ваьлла волу хуьлийла иза кӀантана хьалха. 15-ра валлалц хилча бер хуьлу иза, муха дийча, иштта 15-ра валлалц хилча ларош хӀуманаш ма дуй уьш, масалан. Бер дакхош ца гайтар. То есть ша дегӀ оголять ца дар эр ду-кх вай, беран хьалха. Цундела иза муха дийча ларош, ларо дезаш хӀума ду иза, ларо дезаш Ӏадат ду иза. ГӀиллакх ду-кх иза муха дийча. Ткъа цунна къа хуьлий аьлча, масалан, иза гихь цунна ца ховш бӀаьрг кхийтах цунна, масалан, дехьа-сехьа чу волуш. Къа хир дац цунна, والله أعلم. Мелкие или глубокие морщины можно убрать ботокс уколами? Мегар дац. Вай хӀинца хьахдира иза, вай хӀинца хьахдира вай иза пластический операция шерх. И омолаживание хуьлийла иза, я, масалан, Дала хьуна делла долу куц хийцар хуьлийла иза, хӀинца, масалан, харш ду-кх хьан юьхь тӀехь. И харш хьуна Дала делла ду уьш, естественно, хӀуманаш ду уьш. ТӀаккха хӀинца и морщина дӀаяккха, чу ботокс тоьхна, чу, масалан, цхьа хьайнехь дерг чу цхьа диларш юьттина, тӀаккха иза хьан нийса йоккха, масалан. Иза мегаш дац иза. Иза Делан кхоллам хийцар юкъе догӀуш ду иза. ТӀаккха и хӀуманаш ахь неӀ хьайиллинчул тӀаьхьа, тахана неӀ хьайиллина, и неӀ кагйина, шен демаре яхийтина вайн цӀахь дуьйцуш дерг гуш ма ду вайн. Тахана пӀендарш дӀадогӀуш вай цӀахь ду, зударш, вай зударш, пӀендарш вай дӀадогӀуш ду. Хьалхийначу яккхий еш ю, тӀехьийначу яккхий еш ю, балчу даккхий деш ду, мел лоьг цхьаьна юьхь тӀехь ву-кх тахана. Хьо мича-мича дӀахьаьжча, хьо муха дӀахьаьжча, все на одно лицо. Тахана бакъал долуш адамаш дисна а дисний те аьлла, цу цӀахь, масалан. Вай дукхачу хьолахь зударшна ду иза, боьрша нах бу боху тахана, цӀацӀамаш нийсош, марош нийсош, балчу деш лелаш тахана, боьрша нах бу боху зударий вай буьйцур бац. Цунаха иза хуьлу адаман и питана неӀ хьайиллича дуй, тахана чот дӀаеш дац адам, чот дӀаеш дац, операцеш хьаеш ду, тӀаккха мел лоьг цхьаьна тера, цхьа инкубатор чуьра арахецча санна ву. ТӀаккха цундела и хӀуманаш леладан мегар долуш хӀума дац. Делан неӀалт тӀедуссуш хӀуманаш ду уьш. Тахана да хаза хилам лууш хир ду цунна, амма и хазаллаха шен жоьжахати яккха йиш йолуш дац вай. Цу хазаллах вайн жоьжахати яккха йиш йолуш дац вай. Цундела муххале а тахана нехан дуьхьа и лелош хилча, муххале а иза ша нахана хазъяла лелош иза хилча, масалан, тахана хазлуш хилча, шен цӀийнден хазвалар ша дара иза, масалан, боху вай. Иза мегаш ду бохург дац вай. Тахана нахана хазъяла, на показ араяла лелош ду-кх и хӀуманаш тахана дукхах болчара. Цундела ларвала веза цу хӀуманах. Лерг кагдан меги, ца меги хьуна кагдан? Со забар еш моьттуш вара со. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Лерг кагдан ца меги. Каглахь хӀума дац, ну, кагдарс меже кагъялар санна ду-кх иза. Амма ша хазалан, куцаланна, самукъадаккха мегар дац кхин, лергаш лардан деза. Мухли хьо воцург ву моттийта хьо лелаш валахь, масалан. Так, бакъ дуй боху адама, боьхамаш дуьйцуш долу адама, хьадис долчух тера дуйра, хьадис дуйра, 90 шарахь жоьжахати чохь догар ду аьлла, деана дуй боху. Ткъа ша и хьадиса, то есть ша адам боьхам дуьйцуш долу адам жоьжахати чохь догар ду аьлла деана хьадис дац, суна хууш. И хьадис выдуманный хьадис ду, то есть слабый хьадис ду иза. Ткъа ша боьхамаш дийцарх лаьцна деана хьадисаш дуккха а ду Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, ша бусулба стаг хуьлийла дац шуна, ولا طعان، ولا لعان، ولا فحاش аьлла Делан Элчано, бусулба стаг хир вац шуна цкъа а цкъа а, я неӀалт кхайкхош хир вац шуна, я бага йолуш хир вац шуна, боьхамаш дуьйцуш хир вац шуна, я нахана луьйш хир вац шуна аьлла Делан Элчано, алейхиссалату, бусулба стаг хир вац аьлла. Бусулба стаг хир вац боху иза, бусулба стагера далахьа, иза даккхийчарах хир ду боху ду иза. إن الفحش والتفحش ليس من الإسلام في شيء. Бусулба динах цхьа а уьйр йолуш хӀума дац шуна боьхамаш дийцар, боьха бага хилар, аьлла Делан Элчано, алейхиссалату вассалам. Ткъа шайн матте боьха бага хилара, иза дукхах болу Ӏеламчу наха, Нававис, кхечара, даккхийчарах ду аьлла хьаха до иза, даккхийчарах къа ду аьлла, жима къа дац иза. Цундела шен мотт ларбан беза. Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, уггар дукха нах жоьжахати оьхур болуш долу къа маттах ду аьлла цо иза. Маттах ду иза. Ткъа цундела адам, то есть адамийн уггаре а гӀийла меже эр ду, уггаре а гӀийла меже и мотт бу-кх. Оцу моттано хьабахьаш и мел болу бала бу. Моттано бехке меттиг ву, Делан Элчано ма-аллара, ши меттиг ларош волчу саганна ша ялсамани чӀагӀо йо шуна аьлла-кх цо. То есть и ши меттиг хьоьга ларлой, ша хьуна ялсаманица чӀагӀо йо аьлла-кх Элчано, алейхиссалам, бусулба валахь. Ткъа цунах вайн билгалдолург хӀун ду, уггаре а чӀогӀа ларо еза ши меже ю боху ду иза. Моттий, бехке меттигий, والله أعلم. Так, кхидӀа доьлху вай. Так, хӀун дан деза боху зударша? Йовлакх лелош, шайн дегӀ ларош болу зударша хӀун дан деза боху? Масала, сурт даккха дезаш хилча, документе йовлакх доцуш. Медицинский карта хуьлийла иза, масалан. ТӀаккха хиджаб яхьа мегаш ца хилча боху. Хьажалахь. Иштта долу хьал тахана дарурате юхадоьрзу иза. Дарурате юхадоьрзу. Дарурат дуй, масалан, кехат даккхар, паспорт даккхар, эр ду-кх вай. Медицинский карта даккхар дарурат дуй, дац, масалан. Паспорт даккхар дарурат дуй, масалан, кехат доцуш адам лела йиш яц. Дукхах йолу пачхьалкхашкахь и хӀума ларош ду, муха дийцча, тахана ма-хаъара, даже Россияхь мегаш ду иза, масалан, коьртахь йовлакх долуш сурт даккха. ТӀаккха дукхах йолу пачхьалкхаш магош ду коьртахь йовлакх долуш сурт даккха, масалан. Амма цхьайолу организацеш, цхьа, кху ма-аллара, цхьа удостоверение доккхуш, я цхьа, ахьа и удостоверение дуьйцу, шен балха ца оьцу, масалан, коьртахь йовлакх долу зуда, масалан. Ткъа иштта меттехь балха тӀе гӀо, я балха меттигна тӀе гӀо, масалан, йовлакх Ӏодаккха йиш яц, я иштта суьрташ дагӀа йиш яц. Амма ца валла долуш долу хӀума дуй, масалан, кхин мегаш яц-кх иза, кхин агӀо мегаш дац-кх цигахь. Иштта хьолехь Ӏеламчу наха магадо иза, والله أعلم. Ткъа и, масалан, паспорт тӀехь долу сурт а массарна гуш ма дац и, массарна юьхь тӀе детташ дац иза, масалан. Ткъа цундела иза ма хуьлла лардан дезаш хӀума ду иза. والله أعلم. Интернет чохь цхьацца пайде курсаш хуьлу бо, и керста наха йина хуьлу уьш, тӀаккха можно ли заниматься сливами этих курсов бо, то есть къаьсттина курс от Яндекса хуьлу бо, российская компания, тесно связанная с государством бо. Ша курсаш, ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху, Ӏеламчу нахана юкъахьа, ма хаари, цхьацца къамелаш ду, къовсамаш бу цу хьокъехь ша курсаш, и курс йохка мегаш ю, яц аьлла. То есть ахь эццал курс йохка йиш ю, яц аьлла. ТӀаккха ахьа ма бахара, масалан, уьш, или платная программа хуьлийла иза. Ша и вопрос, и праваш ю, и правашах доьзна ду-кх иза. ТӀаккха цхьа пайдехь долуш долу хӀума ахь эццехь, жайна эццехь, масалан. И дохка йиш ю хьан, масалан, или копировать дан йиш ю хьан, копиш яц цунах. Ша услунгахь цхьа запрет йолуш хӀума дац цигахь. ХӀунда аьлча ахь эцна ю иза, ахь эццалча иза яржо йиш ю хьан. ТӀаккха, амма, масалан, цхьа гӀуллакх, цхьа ресторан ю хьан, я цхьа гараж ю хьан, Цхьа къа а хьегна, болх а бина, цхьа цӀий яьккхина Ӏа цунна, цӀий яьккхинчул тӀаьхьа, масалан, хьан цӀий пользоваться а деш, хьуна, масалан, хьан гӀалахь, хьан юьртахь, хьан махкахь, хьан йоьлху цо, масалан. Иштта меттехь, иза, масалан, мо хьан мах бохабар санна хӀума хуьлу иза. Амма ша хьоьгара эцна долу товар перепродать дечу хенахь, цхьа бехкамаш бац цигахь. Цхьа бехкамаш бац. Единственное, цигахь муха ду, масалан, ахь цхьа тӀелаьцна-кх, юркур яц аьлла, хьан йорк йиш йолуш, юркур яц аьлла, тӀелаьцна, тӀаккха хьайн дош кхочушдийр ду ахь. Валлаху аӀлам. Сирера араяьлла Турция, Европе дӀаяха мегар дуй боху дин чуьра ара. Дин чуьра ара хӀун йолуш ю? Дин царна связан цхьа хӀума дац. Сири, Турция цхьатерра ю-кх, цхьа башха лаьцна цунна шуна юкъахь. Амма Сири бусалба мохк бу аьлла хьо хетачелахь, Сирини Турцини юкъахь цхьа башха лаьцна моьттуш вац со, ша статус тӀехь эр ду-кх цунах. Уьш Ӏарбо хилар, уьш Ӏарбо ца хилар доцург. Вуьшта Европе вахар-м дика дац, муха дийча Европе мегаш дац. Вайн ма хаьара ваха аьтту болуш кхечанхьа, ваха аьтту болуш кхечанхьа, Ӏе аьтту болуш бусалба сагана. Амма вуьшта кхечу махкашка, то есть бусалба нах Ӏаш йолу махкашка ваха йиш йолуш ву, валлаху аӀлам. Северный меттигашкахьа зухри, Ӏасри юкъахьа 2 минот ю бен йоцуша хан хуьлу Ӏай боху. Алла, Алла. Иштта хилча ламазан муха хӀун дан деза? Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Иштта хьолехьа, масалан, йистера, уггар йистера гӀала юй, уггар йистера гӀала юй, масалан, цуьнга хьожа Ӏелимаш наха ма-аллара, то по поясу вахьа йогӀуш йолу гӀала юй, например, да, оцу нах северехь ву-кх, Северный Антарктиде ву-кх царна. Масалан, Омск ю-кх цунна лахьа. И по его линии лахьа йолуш йолу ближайший город, где нормально день, то есть буьйса а хуьлу, малх хьалаболу, малх чу бузу, иштта меттехьа йолуш йолу хенаш хьаэцна, цуьнан царний ламазаш дан йиш ю. ТӀаккха иштта ца хезна суна баьчча, зухранний, Ӏасранний юкъахь 2 минот йолуш хезна дац суна баьчча, ша малх чу ца бузу аьлла дуьйцуш дара, масалан, дукха лекхахь хилча, вайн ма хаьара, масалан, дуьне герга хилча, вайн ма хаьара, тӀехула и гӀала хилча, и малх дӀа ца болу царна, вообще йисте дӀа ца болу царна иза. ТӀаккха чу ца бузуш хан йогӀу, ши-кхо бутт болу чу ца бузуш. Юха хьал ца болу ши-кхо бутт болу. Иштта меттехьа, элчано хьадисехь ма-аллара, масалан, къематде тӀе герга дисинчу хенахь малх чу ца бузуш долуш долу дийнахь хӀун дан дезар ду шаьш аьлча, шаьш хӀинццалц ма-ярра, примерно иштта хан юкъахь юьйцуш ламазаш де элира Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела иштта меттехь малх чу ца бузуш, я малх хьал ца болуш йолу меттигашкахьа, и уггар цуьнан йистера йолуш йолу гӀала ю, оцу гӀалахьа долуш долу хенаш царний и хан тухуша, ламазаш дан мегар ду. Валлаху аӀлам. Вуьшта делкъанний малхбузна юкъахь 2 минот ю олуш бакъдерг аьлча, цкъа а хезна дац суна. Иштта, то есть иштта дигал долуш дуй. Валлаху аӀлам. Ла илаха иллаллах. Так, иза элира. Так, ша цӀерашах лаьцна хаттар ду, кхуза деана нохчийн цӀераш тиркар. Муха цунах? ГӀули ду я элчан ши цӀераш тиркар гӀули ду аьлча. Иштта ца олуша, ша нохчийн цӀераш тирка мегаш юй аьлла хеттича гӀули хила мегар дара иза. ГӀули ду аьлча, гӀули дерг ма элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, билгал ма диний: «Ахьаббул асма илаллах Абдуллах ва Абдуррахман», аьлла, масалан. Делан Элчано дийцина, ша и цӀераш юй йолалучу хенахь, Ӏабд аьлла дӀайолалуш йолу цӀераш юй, Ӏабд боху, лай боху ду-кх, Делан лай, ткъа Делан цӀераш йолуш тӀехьа хьан тӀейогӀуша. ТӀаккха Делан цӀераш йолуш хьан тӀейогӀуш, масалан, йолуш йолу цӀераш уьш ша гӀули ю аьлла Элчано, Ӏалайхиссалам. Уггар Аллахьан дукха езаш йолу цӀераш Абдуллах, Абдуррахман ю аьлла цо, масалан. ТӀаккха Абдуллах, Абдуррахман боху, иза масалан далийна ду цо иза. Абдуссабур цу юкъе догӀу, Абдуррахман цу юкъе догӀу, Абдулхьалим цу юкъе догӀу, ша мел дерг цу юкъе догӀу иза. Иза уггар гӀули вай цӀераш йийцича уьш ю. Цул тӀаьхьа Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, масалан, «Самму би асмаил анбия», аьлла, масалан. ТӀаккха шаьш цӀе туьллуш хилахьа, элчан ши цӀераш царний тилла цӀе аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Абу Дауд, имам Ахьмада деана долу хьадисехь. Иза мегар долуш хьадис ду. ТӀаккха иза суннатехь деана ду иза, Делан Элчан сахьабаш лелош хилла ду иза. Цул тӀаьхьа Ӏелимашна хьахош дерг хӀун ду, цул тӀаьхьа элчан сахьабашна лерам беш цӀераш тиркар, масалан, Ӏумар, Ӏусман, Ӏали, Хьамза, СаӀд, СаӀид, Салман, сахьабаш, мухли беза сахьабаш эр дуй вай царах, бевзаш болла, массарна бевзаш болла сахьабаш, бусулбачу нахана юкъера и масал эца нах буй, уьш дагабаркийча, масалан, тахана хьайна дукха везаш волу сага царний ма туьллий а цӀе. Ткъа иштта, Элчан, вай элчан цӀерца а тилла йиш ю, хьайна цхьа дукха везаш волу элчан царна цӀер тилла йиш ю, хьайна дукха безаш болу сахьабаш царна цӀе тилла йиш ю. ТӀаккха цул тӀаьхьа дӀайогӀуш йолу цӀерш уже кхин дӀайолу цӀерш ю. То есть, масалан, Абдулла, Абдуррахман санна ерш, цул тӀаьхьа элчан ерш, цул тӀаьхьа сахьабашийн цӀерш. Цу кхидӀа долуш йолу цӀерш уже нахана юкъахь лелаш йолу цӀерш ю. И цӀе, масалан, керстанийн цӀе иза яцахь, вон маьӀна долуш цӀе иза яцахь. ТӀаккха юха, масалан, цхьа динца, цо харц динца йоьзна цӀе иза яцахь, масалан, цхьа жӀараш, цхьа церан цӀе иза яцахьа, и цӀе тилла йиш йолуш ю. То есть мегаш ю иза, муьлхха цӀе мегаш ю. Муххале а ша цӀе кхоршуш хенахь Делан Элчано хаза маьӀна долуш харжа аьлла цо. ТӀаккха иза ден-ненан хьакъ ду иза. ЦӀе, масалан, хаза цӀе туьллу ахь, я цхьа турпалхой цӀе туьллу ахь, масалан, хьан къоман юкъахь турпалхой бу хьуна дукха безаш. Церан цӀерш туьрку ахь, масалан. Цхьа а галдаьлла хӀума дац, иза муххале дика ду иза. Иштта йолу цӀе цхьа Ӏалашо йолуш тиллар цӀе дика ду, хӀунда аьлча, даже цхьаболу салафаш олуш хилла: «لكل من اسمه نصيب», аьлла. ХӀоранна шен цӀарах дакъа кхочур ду аьлла. Я кхочу аьлла. ТӀаккха нахана юкъахь цхьа гуш долу хӀуманах хӀума ду иза аьлла, даже цхьаболу Ӏеламнаха. Цундела, масалан, хьуна ИбрахӀим, цуьнан сифатчех, масалан, цуьнан сифатч, Дала Къуръан чу хьахдина долу сифатч тӀехула ИбрахӀим дукха веза хьуна, цхьа билггал къаьстина. ИбрахӀим аьлла, и дукха везарна туьллу ахь и цӀе, я Халид ибн Валид дукха везарна туьллу ахь и цӀе, я Зубайр ибн ал-Ӏаввам дукха везарна туьллу ахь и цӀе. И цунах АллахӀ Дала беркат а дина, цунах тера цхьа дакъа кхачийта йиш ю оцу стагана. Цундела иза иштта са а туьйсуш тиллар дика ду аьлла Ӏеламнаха и цӀе. Цундела, масалан, я цхьа коьртаниг хӀун ду, и цӀерш яц, масалан, хьайн берийн сий дуй, и лардар ду. Я цхьа еркал цхьа Делан мостагӀчун, я, масалан, цхьа хӀун ю ца ховрчун, я цхьа певец, я хьайнехкий, масалан, я хӀун ю ца ховш йолчу цӀерша, я муххале цхьа тӀагӀутчу цӀерша тирка мегар дац берашна, муххале уьш дагабаркийча. Я цхьа къам даздеш хуьлий, цхьа къам хьалаайдеш, я цхьа тайпа хьалаайдеш тиллар дика ца лору Ӏеламнаха. И хӀуманаш лардичхьана, то есть кураллий, тӀаккха боьхаллий, цу цӀера юкъахь ца хилчхьана, цӀе муьлххига а мегаш ю, والله تعالى أعلى وأعلم. Делахь забар ма яц цу приложение, 2 минот юкъахь, я хаба башхалла йоцуш, делкъий малхбузе. Ди мел ду шу тӀаккха, делкъий малхбузе юкъахь 2 минот йолуш, ди мел хила деза шу тӀаккха, 5 минот дӀадолу шу ди. Марха кхаба мегий къобуш долу мархо адамийн могушаллин зен далахь? Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Билггал марханах зен ду аьлла, масалан, хьан могушаллин, хьан хьолехь, масалан, хуьлийла цхьа, я ом, я еш массо а хенахь, или дӀахада йиш йоцуш цхьа цамгар хуьлийла иза кийраца. Иштта цамгарш далехь, масалан, вай ма хаара ша, йоӀ-мах дӀахадар, иза цамгар дац, иза муххале а Дала шен хьикматца дина дарбанчех дарба ду иза, йоӀ-мах дӀахадар ду, цхьа определённое голодание эр ду-кх вай цунах, временное голодание. Или мосо цхьа определённый хен 10 сахьтехь, 15 сахьтехь йоӀ-м ца яар, иза муххале а адаман дарба ду иза. Цунна цхьа лазар дан а дац, цунна цхьа, единственное, цхьа шекар долуш, кхидерг долуш, цхьа лазарш, и иштта меттехь цунна марха кхаба мегаш дацахь, тӀаккха цхьа а галдаьлла хӀума дац, и марха ца кхаьбчхьана ваьлла-кх иза, валлахӀу аӀлам. Ассаламу Ӏалайкум. Масалан, боху, хьан кехат ду-кх Германехь. Хьан кехат ду Германехь, но хьуна гражданство еза-кх. Я и кехат вахча, масалан, разный нисло и, амма цхьацца хаттарш хуьлу-кх куфране вожош, то есть керистане вожош. Я царна реза хила мегар ду бохуш, молланаш бу, ахь хӀун эр дара баха. Ша гражданство хьаэцар ду, факт того, что гражданство хьаэцар, я непосредственно, кхидерг-м вай дуьйцур дац вай. ТӀаккха куфралла до боху, амма просто дӀа олуш бен им дацахь. ТӀаккха ша факт ю гражданство хьаэцар. Иза Ӏелимаш наха магош яц. Иза дукхах болу Ӏелим нах, тахана, то есть, и хӀума талла а тиллина, хьовса а хьовсина, ша керист махкашкахьа йолуш йолу гражданство хьаэца ца магина. И ша и гражданство цу тӀехьа тӀедогӀуш долу хӀуманаш тӀехула. Иза магина дац Ӏелимаш наха. ТӀаккха цхьаболчара ахьа дуьйцу цу юкъахь керстаналш хилар, цхьаболчара-м легион юкъе баха мега аьлла хаттарш дайтон. То есть керстанийн легион юкъе баха меги, то есть цхьа частная армия юкъе иза. Французский легион юкъе ваха меги, масалан, гражданство хьаэцархьама, шина шарахь служить дича гражданство ло боху цигахь, масалан. Иза и хӀуманаш, ша легион юкъе ваха а мегаш ма дац, иза ша эскар юкъе ваха мегаш дац, эскар юкъе вахар керстанал ду. Ткъа цундела вай хӀун ду, масалан, динехьа, дин Ӏалашо, масалан, хьалха яккха йиш ю вай. Тахана цхьа маслахьат тӀехула керстанал дан йиш йолуш дац вай. И гражданство маслахьат ду-кх и гур чӀогӀа хилча. То есть цхьа муха цунна дополнительное, цхьа удобство, маслахьат ду-кх иза. Ткъа цундела цу хӀуманна тӀехула керстанал дан йиш йолуш вац бусулба саг. Хуьлийла иза арми юкъе ваха везаш цигахь, масалан. Я хуьлийла иза гимн лакха езаш цо. Хуьлийла цо, масалан, ахьа ма бахара, цхьа керстанална мукъарло дан дезаш, масалан. ТӀаккха цхьа формальность хилар ша, цхьа кехат чу цхьа подпись йилла, цхьа формальность хилар ша ду, амма то ша, не говоря о самом факте бохуш, гражданство хьаэцар. Амма хьоьга непосредственно хьоьга цхьа хӀума, цхьа мукъарло де бохуш хилча, я, масалан, шайн низаман цхьа латкъам бе бохуш хилча, я хьоьга цхьа ала бохуш хилча, билггал хьоьгара цхьа даккха гӀерташ хилча, и мегар дац, муха дийча. ХӀунда аьлча бусулба саг шен дин лардан дезаш ву, ша миччахь валахь. ТӀаккха цунна цхьа а ваха кехат а доцуш, цхьа а аьтту а боцуш, ма кхечанхьа лоьхуш волуш, хуьлий цхьа ца валлал дерг ша, цунна шен хьукам ду, амма ша аслунгахьа и гражданство ша хьаэца мегаш яц, валлаху аӀлам. Делера салам, маршалла, бехк, къинхетам хуьлда чечен. Хьо а вохийла, марша. Так. Мичахь яра вай Telegram? Telegram. Так. Так, йисина оцу Ӏедал балхонаш е баха. Ахо. ХӀинца опер ваха дагахь ву иза баха. Сайна хууш кепара да, имна а цуьнга дӀавала цигара баьхна ша, Ӏад и баьхна ша. ХӀинца и опер ваха гӀерташ ша вообще тиллал хета суна иза. Бо и цигара дӀавала цхьа шанс ца го суна. Цунна всё равно напоминать дан тӀехь дуй суна боху. Делахь муха дийча напоминание дер дине адам кхайкхар а, дине адам кхайкхар иза массо а хенахь тӀехь долуш долу ваджиб ду, и долче дӀа ца долу иза. Ткъа тхо муха дийча тахана керист эскар юкъа ваха вай мегаш дац элира иза хьалха. Ткъа оцу эскар юкъахьа даракач юкъ, даракач, то вниз ступень юкъ. Ткъа иза и опер вахара кхин кӀорг чу вахар ду-кх цига чу доцца дийцича, кхин боьха бехь валар ду-кх. Вайн махари оперш, царна юкъе гуре цхьа боьха хӀуманаш хуьлуш юкъ дукхачу хьолахь ду, и шайн результат де, милла шайн да, нана дуркар долуш. Цундела Делан мостагӀа ву-кх иза. Делан мостагӀа ву, Делан мостагӀчун цхьа а гергарло, я цхьа а дика а ву хила йиш йолуш дац, ахь и дине кхайкхар доцург. Я ахь цунна, ахь ма бахара, хьехам бар доцург, хьехар дар доцург. Цундела иштта долу адамаш Ӏаддита деза. Иштта долу адамаш Ӏаддита деза. Делан мостагӀий, цаьрца царна гергарло леладан йиш йолуш дац, дика а ву цаьрца царна хила йиш йолуш дац, тӀаккха царна юьхь тӀе шача догӀар доцург. Вуьшта хьо, масалан, я гергара хуьлийла иза, масалан, я доттагӀа хуьлийла ахь ма баххари, хьо иза дикане кхойкхуш валахь, то есть хьуна цунах кхерам бацахь, хьоьга хеттича, цо хьуна кхана мотт тугӀур бацахь, масалан, баху хьо, я обычно мотт тугӀуш хӀуманаш хуьлуш ю уьш. ТӀаккха иштта меттехь иза цунна хьехам бар, цунна хьехар дар, цхьаза, шозза, иттуза хьуна пайда хир бу аьлла хетахь, цхьа а галдаьлла хӀума дац. Амма хьайна тӀехь дерг кхочушдичарна хьо ваьлла, валлаху аӀлам. Так, как правильно воспитать сына боху, то есть кӀант муха кхио веза ша боху. Цунах цхьа къонах хир волуш, цунах цхьа кӀацол хила дӀагӀур йоцуш боху кхо. Делахь иза муха дийча, тхан хаттар жоп ю вай, ира целое. Муха дийча, хьехам баллал хӀума ду иза. ТӀаккха цунах гур хьалха бусулба сага шен бер дуй, шех хьадаьлла долу бер, иза аманат дуй хаа деза цунна. Ткъа и аманат Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀора шу Ӏушунна шайн аманат кхочушделаш аьлла. Уггар хьалха вай Ӏалашо хӀун хила еза, бусулбачун Ӏалашо, масалан, къонах цунах хиллай, къонах цунах валай, бусулба ван везаш ву вай. То есть хьо бусулба валехьа, и бусулба ван везаш ву. Цундела коьртаниг цунна дин хьехар ду, динна, цу кӀеззиг долуш долу хӀуманаш ду, уьш ша цунна хьехар ду, вай Ӏелим нах бен ца боху вай. И, масалан, къонах хила, цунна хьарам-хьанал къастош хила везаш ву иза, уггар хьалха. ТӀаккха шена тӀехь долуш долу гӀиллакх-гӀуллакх хаа дезаш ву иза, шолгӀа. Цул тӀаьхьа АллахӀца йолуш йолу юкъаметтиг а цунна дика хила езаш ю. Иштта бен цунах къонах хир вац шуна. ТӀаккха дин доцучу сагах къонах ца хуьлу шуна. Дин доцучу сагах къонах ца хуьлу шуна. Цундела ахьа бахьанаш леладо-кх. Ахьа бахьанаш леладо, масалан, къонахалла юьйцу ахьа царна, динехь деана дерг дуьйцу ахьа царна, Делан Элчан сахьабашна юкъахь хилла болу къонахий, массарна а церан цӀераш йоьйуш йолу Хьамзат хуьлийла иза, Халид хуьлийла иза, СаӀид хуьлийла иза, МуӀаз хуьлийла иза. Баккхий къонахий буьйцу ахьа царна, цунна дийцарш, церан дийцарш дуьйцу ахьа цунна, масалан. ТӀаккха цунна пайдехь хир долу Ӏилма Ӏамадо ахьа цунна, мел кӀезга а хаа дезаш долу хӀуманаш дуй, Фатихьат хуьлийла иза, Къуръан хуьлийла иза, ламаз дар хуьлийла иза, Къуръан дешар хуьлийла иза. Иштта, и иза, цу бух буй, и фундамент хила езаш ю цу стеган. А фундамент Делах кхерар цунна ца хуьлий фундамент, я иза Делах кхерар тӀаьхьа а иза кхиа ца вой, цунах цхьа а пайда хир бац хьуна. Цунах цхьа а пайда хир бац, хӀунда аьлча тахана Делах кхерар ву бен адамах адам деш дац, вайн ма хаари. ТӀаккха, масалан, ша, вайн ма хаари, ша бер дуй, бера, шен де сурт хуьлуш ду цунах, я шен де куьзга хуьлуш ду цунах дуй. Тахана ахь тахана къамел дарх ца тоьу, ахь тахана дӀагойтуш цунна ца хилахь нагахь санна. ТӀаккха, масалан, да цхьа гӀийла а волуш, цхьа ша кӀацолу гӀуллакх, масалан, да, цунна кӀантах хӀун хир ю, масалан? Цу кӀантах изза хир ву-кх. То есть цунна цо шен дегара хьагуш дерг хьаоьцур ма дуй цо. Ткъа, масалан, иза я цхьа а муха оцу нах ала, я къонахалла йоцуш, я боьршалла йоцуш, я цхьа дика сифат доцуш, цунна да хилахь, цу шен дех тера хир дукхачу хьолахь. Масалан, нанас кхио йиш юй цунах аьлча, нанас кхио йиш-м ю, амма дукхачу хьолахь шен дех тера хилуш ву кӀант. Цундела тахана, масалан, беран хьалха я цӀийза ца цӀийза хьо, я пайда боцуш ца вуьйла хьо, я, масалан, я зудчун хьалха сийсаз ца хуьлу хьо бераш долуш, масалан, боху вай. ТӀаккха я къамел муха дан деза Ӏамадо ахь цунна, то есть доцца къамел дар, хьайн къамел лардар, хьайн дош лардар, аьшпаш ца биттар, тӀаккха, масалан, хьайн дегӀ лардар, иза дикачу агӀор, то есть масал гойту ахь цунна. И масал царний цо хьоьгара и хӀуманаш хьаоьцур долуш ду. Да, тахана ахь иштта ца дахь, нагахь санна цул тӀаьхьа, масалан, хьо воцучуьнга хьайн кӀантах ван гӀертара иза. Ну, хала хир ду-кх иза дуй. Ткъа, масалан, зударийн сифаташ цуьнгахь хуьлахь, например, я зударшна юкъахь кхуьуш долу бераш вайн гина-кх муха хуьлу кӀентий. Зударшах тера хуьлуш, болтать цара до, эладиташ цара дуьйцу, нах цара буьйцу и так далее. ТӀаккха, масалан, цхьа белхаш хуьлуш, обидчивый хуьлуш, мягкий хуьлуш, масалан, зударш кхин бераш дуй, масалан. Ткъа цундела иза ца хилийта, шеца лело веза, масалан, кӀант валахь, шеца лело веза, шеца аравоккхуш хила веза нах, боьрша нах къамел муха дан гайта деза, боьрша нах царний лелийта веза, берашца араволуьйтуш хила веза, то есть цунах цхьа ахь чохь кхиийча, цунах домашний животное санна гӀуллакх цунах дуй. Да, гиний шуна цициг чохь кхиийна долу, ара ца далало-кх иза. Элементарно ара даьлча, шен дарг ца лацало-кх цуьнга. Ткъа цундела кӀанта иштта ву, кӀантах ахь виннарг хир ву. Тахана ша ара волуш, цхьа хӀума тӀе а дуьллуш, туькана вогӀуш, кхидерг дойтуш, гӀала юкъе вогӀуш, автобус тӀе хоуьйтуш. Масалан, боху, ахь автономный, цунна Ӏама йойжа молуш дуьйна дахьа, цунах кхидӀа иштта дӀагӀур ву иза. Цундела кӀантанна чохь боьрша саг боьрша вуй гойта деза. Цуьнан керахь дуй гойта деза. ТӀаккха тахана чохь нана коьрта хилча, матриархат чохь хилча, дукхачу хьолахь ма-дарра, матриархат чохь хилча, изза хир ву-кх цунах, шен зудчуьнца изза хир ву цунах, ткъа шен ненаца изза хир ву цунах, цунах кхийраш хир ву, дех кхийраш хир вац, иза, масалан, цхьадолу доьзалшкахь ма-дарра. Цундела иза боьрша саг вуй, керахь, гӀуллакх керахь дерг боьрша саг вуй, решать деш верг боьрша саг вуй, рицкъ доккхуш верг боьрша саг вуй. ТӀаккха боьрша нахана юкъахь лела, цаьрца царний хьекхавала Ӏамо деза кӀантана дуй. Ткъа вуьшта ша дегӀан куц вай дийцича, дегӀана кечам бан безаш хуьлу, жима волуш дуьйна да ахь, масалан, иза латта дӀало ахь, шен сий лардан Ӏамо ахь, тӀаккха шен сий лардан дезий гойту ахь цунна. ТӀаккха шен, масалан, хьайна тӀаьхьа дӀагойту ахь хьайн масал царний, хьо вижина Ӏуьллуш воций. ТӀаккха хьайн дегӀа тӀехь болх беш вуй, масалан, спорт ерг, кхин ерг, масалан, жима волуш дуьйна тӀаккха лата Ӏамо Ӏа иза, масалан, хьайн аьтто балехь. И хӀуманаш тахана, цхьа кӀезиг хӀуманаш хетахь а тахана, амма адам дац хӀинца, берах гиний шуна, жима долуш дуьйна тӀаккха, 6 шо кхаьчча дуьйна тӀаккха борьба лелаш долу баьррий, я борьба хуьлийла иза, я муьлхха спорт эр ду-кх вай цунах. Изий цкъа зал чу ца дахана долу берий цушна юкъахь, 10 шо кхаьччул тӀаьхьа цушна юкъахь мел башхалла хуьлу гина-кх шуна. Тахана шен лата Ӏаьмна долу бер я шен лата хууш долу, ша шена тӀегӀотта хууш долу бер, тахана шен чохь уверенно а хуьлу иза, ницкъ хуьлу цуьнгахь, тӀаккха ша охьа ца таӀавай цо, шена гӀийла ца йой цо. Амма тахана цхьа гӀийла а волуш, цхьа иштта хилча, оцунна ма хаарий, массаьрга хаош лело. Иза лардан дезаш ду. ТӀаккха ша гӀиллакх дийцича, нахаца царна йолуш йолу юкъаметтиг, баккхийчаьрца царна йолуш йолу юкъаметтиг. Иза Ӏамо дезаш ду беран, Ӏамо дезаш ду. Масалан, нахана юкъе ца кхийсавалийта Ӏа иза. Перебивать ца бойта Ӏа цуьнга. Къамел дечу хенахь ладугӀу Ӏамо Ӏа иза. Ша дуьйцучу хенахь нийса дийца Ӏамо Ӏа иза. Иза, то есть иза дӀадала дезаш хӀуманаш ду уьш. ГӀиллакхаш, хьайн къоман юкъахь лелаш долу гӀиллакх, хьайн динан гӀиллакх, дин бахаш, масалан, уьш а хьехо дезаш ду. ХӀунда аьлча тахана, масалан, динца деана долу хаза гӀиллакхаш дукха ма дай вайн. Хьашалла дар хуьлийла, комаьршалла хуьлийла иза, балтаьтта ца дар хуьлийла, дош лардар хуьлийла иза. И хӀуманаш, то есть мискачарна гӀо дар, кхидерг, и гӀиллакхаш динехь деана ду. А уьш беран дӀа ца делча, цунна мичара гӀур ду уьш, масалан? То есть и кӀезиг долуш долу хӀуманаш, и дукха цхьа массарна хаа дезаш долу, массаьргахь хила дезаш долу хӀуманаш, уьш ахь дӀадала дезаш ду. Ахь дӀа ца лой, уьш хир дац цуьнгахь. То есть цигалара уьш цунна чулегар дац. Цундела иза беран дӀадала дезаш ду. Муххале вай кӀант кхиор дуьйцуш ду-кх вай. То есть кӀантигахь хила дезаш, хилча дика хир долуш долу сифаташ ду вай дуьйцуш дерш. ТӀаккха, масалан, и ша дӀатетта везаш ву кӀант, масалан. КӀант дӀатетта везаш, цуьнга шега дайта деза, шега гӀалат далахь, хӀума дац, галвалахь, шега дайта деза. ТӀаккха, масалан, телефон тӀехь Ӏамо дезаш дац бер, муххале кӀант. Телефон тӀехь, интернет чохь вегӀахь, иза цхьа а хьуна цунна луур дац, хьуна цунна цхьа а лаам хир бац, хьуна иштта цхьа бод санна хир ву хьуна, неш санна дуй. ТӀаккха цундела иза, то есть ахь телефон ограничивать веш ца хуьлу, тахана хетам хета вайна иза, амма и тахана мел долу хӀума беран дезаш долу, мел долу хӀума дӀаделча, цунна шена маслахьате хӀун ду ма ца хаьа, я дика а, вон хӀун ду ца хаьа цунна. Цундела и хӀуманаш цуьнга лардайта дезаш ду. Тахана цхьадолу хӀума ограничивать дан дезаш ду бер, цхьадолу хӀума дан Ӏамадан дезаш ду. А цундела ахь руководствоваться а деш, ахь тахана управлять веш, ахь иза дӀа ца вахийтича, цунах цхьа Делан къинхетам хьалха а баьлла, цунах ца хила адам хир дац цунах дуй. Цундела ахь массо а хӀума цунна меттана дан дезаш дац. Цунна меттана лелавеш вац, цунна меттана массо а хӀума цунна разжевывать деш лелавеш вац, цуьнга шега харжам хилийта беза, шега леладайта деза цхьацца хӀуманаш. ТӀаккха ша дин агӀор аьлча, жима онда ма ваьллехь, 10-12 шо даьлча, масалан, цунна суннат хӀун ду хаийта деза, маьждигах чам кхетийта беза, тӀаккха хьехам лела догӀийта деза, дин агӀо гойта еза, то есть хаза долу агӀо, хаза долу хӀуманаш цунна хьаэца меттиг хилийта еза цунна дуй. Ца хилча, ахь ограничивать вича иза, то есть ахь дин цунна хьаоьцу меттиг ахь цунна ца гойтича, цунна иза хьаэца хуур дац. Тахана телефон чохь дехаш ду бераш, масалан, TikTok, кхунехь динг, YouTube, аз, важ, тахана блогерш, ца лоббиш, западный цхьа, хӀу олу цунах, звёздаш, играш, игроменаш. Дукха ю-кх тахана царна тилвалуц. А интернет цуьнга дӀалой, я телефон ахь цуьнга паргӀат дӀалой, валлахӀи, бер хила даллалца цунна телефонна цунна оьшуш а яц вообще. Хила даллалца, то есть бер ши хьекъал хьа а деана, цунна 15-ра иза валлалц цунна телефон хила оьшуш а яц. Хилча а сен оьшу цунна? ЗӀе тоха, зӀе тоха. Тахана хӀу олу цунах, уггар кура телефонаш киснахь яркаш хуьлу, масалан, 7-8 шо кхаьчна долу бераш, кхоккха камера йолуш тӀехь дуй. Цундела тахана дӀа ма ло иза, хьайгахь долуш и ниӀматаш цунна дӀадала деза бохуш, цунна мерза, ца мерза, къаьхьа, дуьнен мел йолу сладостиш, телефонаш вай дӀало, дӀаделлачул тӀаьхьа царах хуьлуш мел йолу багара церг охьаюжий, шен хӀун еза, хӀун ца еза ца хууш, цхьа иштта вахьа, иштта вехаш ву-кх иза, и всё, кхин цхьа а хӀума ца до цо. Кхин цхьана хӀуманна пайдан ца хуьлу иза. Ахь айхьа вина ву цунах иза. Цундела хьо цунах адам дан лууш валахь, телефон дӀаяккха еза, интернет дӀаяккха еза. Ограничивать ян еза, мел кӀезга ограничивать ян еза, контроль хӀотто еза, тӀе, масалан, родительский контроль хӀотто еза. ТӀаккха цунах цхьаъ хила а мега. ТӀаккха цунах цхьаъ хила а мега. Цундела боьха хӀуманаш, масалан, цо дуьйцуш валахь, боьха хӀуманаш лардай, ца дийцийта, нахана зулам цунна ца дайта. И зулам хуьлуш долу агӀо ахь цунна айхьа хьайгахь гойтуш йолуш вац хьо хьайн чохь, масалан, хьайн доьзалх леташ, масалан, мохь хьоькхуш, кхидерг, кхидерг. Айхьа гойта дезаш дац ахь цунна вон гӀиллакхаш. И Ӏам, масала, и цунна хьаэца йиш йолуш йолу меттига, иза сацо еза, масала, боьха бераш хуьлийла уьш, масала, я цхьа боьха хӀумаш дуьйцуш, я кхидерг. Ткъа цундела иза вай лардеш ца хилахь. И цунах цхьа кӀеззиг долуш долу хӀуманаш ду-кх уьш, то есть бусулба саго мел кӀезга шен беран сагатдан дезаш хӀуманаш ду вай дуьйцуш дерш. Тхан цхьа даккхий, ца хилча йиш йолуш долу хӀуманаш ду-кх хьехош дерш дуй. Цундела иштта вай кхин а дой вай бер, масалан. Тахана вай муха хуьлу хаьий шуна вай хьал? Муха лиъ тӀаьхьара цхьа 10-15 шар чохь тидам беш гуш ду-кх иза. Хьалха ма кхин хӀума а дацахь, цхьа телефонаш яцара, я цхьа хуьлий вахьа хевшина цхьа боьхалла чу ян меттиг яцара. Тхан хьалха вай жима долчу хенахь дагадогӀу вайна хӀинца, масалан, хӀинцале 30 шо хьалха эр ду-кх вай цунах, 25 шо хьалха, масалан, тӀом дӀабаьллачул тӀаьхьа ду-кх иза. Цу хенахь бер арадевлла ловзар, шорта ловза меттиг хуьлар, там хила ваха а ва, цхьа арадолий лелаш хуьлар бер, масалан. ТӀаккха я цхьа догӀу, я цхьа дин доцушехь, до цхьа чӀогӀа харц а ца кхуьура, масалан, бер. Тахана гуш ду-кх вай хьал. Тахана вай бераша телефонаш хьалакхиош ду-кх. Масалан, нохчий бу, Нохчийчохь Ӏаш бу, нохчий мотт ца бераш, масалан. Ткъа иза хӀун ду? И бераш царна цхьа къамел деш ца хилар ма дуй иза? Я цаьрца цхьа а церан уьйр ца хилар ду иза? Цундела тахана вайга далаш дерг дичхьана девлла вай. Тахана хьоьга ца далаш де ца бо, амма, масалан, бер межиге дӀадалар, цуьнан телефон ограничить яр, цуьнга цунна тӀехь къахьегар, цуьнца къамел дар, цунна дагар хаар, иза мел кӀезга вай хила дезаш долу хӀуманаш ду-кх уьш. Валлаху таӀала аӀла ва аӀлам. Сегодня у нас эфир на чеченском языке. У нас эфир дважды в неделю. Во вторник у нас на чеченском. Прошу прощения у всех. И этот сам канал, то есть этот Хьехамаш канал, он тоже в общем на чеченском, поэтому прошу прощения у тех, кто не понимают. И просьба для тех, кто хочет понимать, заходите в четверг на канал Табук. Там у нас, то есть этот же эфир, эта же рубрика, только на русском языке. Баракаллаху фикум. Без обид. Это очень хочется понять Паху. На русском языке, Мария, на русском языке эфир бывает на канале Табук, то есть он тоже взаимосвязан с этим, только канал Табук у нас чисто на русском языке. То есть и лекции, и вопросы-ответы, и все рубрики на русском языке. Также есть телеграм-канал, также есть Инстаграм, также и есть YouTube. То есть все вот эти виды, они есть. Просто Табук напишите, вам выйдет и в Ютубе, и в Телеграме. Вот. А этот канал, он на чеченском языке. Просто, как я понял, эти рекомендации попадаются вам в этих шортах. Можете пропускать. Так. КхидӀа вай, вай. КхидӀа вай. Кху боху. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Хьал муха ду? Алхьамдулиллах, Дела къинхетам бу, Аллах реза хуьлийла. Ламаз карахь долуша тӀеоьхна пазаташ боху, амма царна тӀехула тӀеоьхна шолгӀа пазаташ. Ламаз карахь доцуш. То шолгӀа йолу пара ламаз карахь доцуш тӀеоьхна цо. Царна тӀехула масхь дан мегий? Ша пазат вайн ма хаарий, пазат вайн ма хаарий, ламаз керахь долуш, то есть ког биллина долу ламаз дуй, и керахь долуш ша тӀеоьхна хила езаш ю. Ткъа, масалан, ламаз керара даьллачул тӀаьхьа, и пазат тӀеоьхнехьа, и оцу пазат тӀе масхь дан йиш яц вай. Оцу пазат тӀе масхь дан йиш яц вай, хьан ламаз керахь долуш тӀеоьхна йолу пазат тӀера кхидӀа масхь дан йиш ю. Цундела, масалан, шолгӀа йолу пара охьа а йоккхуш масхь дан деза, хьо масхь дан гӀерташ велахь. Вацахьа, хьан юха когаш била а биллина, ший пара тӀеоьхна, цул тӀаьхьа уже хьайн кхидӀа масхь дийр ду ахь. Валлаху аӀлам. Так, ша спортивные состязанеш, какие единоборства, виды единоборств дозволены в исламе боху. Бераш дӀадалархьама. Хьовсале, ша спорт юй, иза муха дийча динехьа дика лерина ю иза. ХӀунда аьлча и гур хьалха дегӀан пайде ю иза, ткъа бусулба саг онда хила везаш ву, онда долуш волу бусулба саг Аллахьан дукха везаш ву, гӀийла волчуьнга хьаьжча. То есть гӀийли онда лерича онда виг дукха везаш ву. Ткъа цундела и ша муьлхха латар дуй, муьлхха латар. муьлхха спорт эр ду-кх вай. Иза мегаш ю, Дала хьарам йинарг йоцург. Дала хьарам йинарг йоцург. Ткъа цунах а Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла, шаьш летачу хенахьа, «فليجتنب الوجه», аьлла Делан Элчано. Шаьш леташ делахьа, то есть латар шаьш деш делахьа, юьхь тӀе хӀума ма тухийла аша аьлла. ТӀаккха оцу меттехь вай юьхь тӀе хӀума тухуш йолу меттиг дӀайолу вай. Юьхь тӀе хӀума тухна лазо йиш йолуш йолу меттиг ю, и дӀайолу вай. ТӀаккха шолгӀа, масалана, межаш кегош, то есть нахана зе деш эр ду, цо наха зе деш къиза эр ду-кх вай цунах. Къиза йолуш йолу спорт а мегаш яц. Къиза спорт а мегаш яц. Цул тӀаьхьа кхоалгӀа дерг Ӏовраташ гучудолуш йолу спорт мегаш яц. То есть Ӏовраташ, то есть верзан вала везаш эр ду-кх вай цунах. Я тӀелетта чекх са гуш, масалан, трико муха цхьа борцовский. Иштта тӀелетта тӀехь ю йоцуш санна, масалан, духар, иза а мегаш дац. ТӀаккха и кхо хӀума лардичхьана муьлхха а царах мегаш ю-кх уьш. То есть доцца аьлча боху вай. То есть обобщённо вай дӀааьлча. Ткъа цундела, масалан, уггаре цхьа герга ерг, суннатан герга Делан Элчан заманехь хилларг борьба ю. То есть вольный, греческий хуьлу, иза муьлхха цара борьба, вахьтохар. И вахьтохар Делан Элчан заманехь хилла ю, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату, цуьнан сахьабаша вовшах вахьтохуш хилла а бу, вахьтоьхна меттиг ю, летина меттиг ю, тӀаккха уьш межа чохь кхечанхьа шайн вовшах самукъадоккхуш лата летча, цара и хӀума лелош хилла. ТӀаккха вайн ма хаара, иза пайдехь, дегӀана а пайдехь ю иза. ТӀаккха джиу-джитсу и грэпплинги, масалан, уьш а мухӀли духар цигахь кхин а дикох ду, духар кхин а дикох лардеш ду. ТӀаккха и пайдехь хӀуманаш ю уьш. Цул тӀаьхьа, масалан, стрельба хуьлийла иза, я плавание хуьлийла иза, я говрхаркар хуьлийла уьш. Уьш а мухӀли суннатехь еана, масалан, суннатехь еана спорт ю иза. ТӀаккха стрельба мухӀли оьшуш ю, тӀаккха и стрельба и верховой езда и уьш мухӀли Делан Элчано, Ӏалайхиссалату, юкъе ахча а дуьллуш, нахана юкъахь лело мегаш йолуш йолу хӀуманашах лерина ю. То есть вайн ма хаара, спортехь юкъе ахча а дуьллуш, то есть приз юьллуш, соревнованеш эр ду-кх вай, то есть на деньги соревнованеш. Я мегаш дац спортехь вайн ма хаара. Ткъа Делан Элчано «لا سبق إلا في ثلاث» аьлла, ограничить йина-кх цо уьш. То есть ахча а дуьллуш состязанеш я мегаш яц, соревнованеш я мегаш яц цу юкъахь аьлла. И говрхаркар ду цу юкъахь деана, тӀаккха топ кхоссар ду-кх цу юкъахь деана. Цу хенахь пха хилла, иза тахана топ ю, иза башхалла яц иза. Ткъа цундела и гонкаши, то есть иза хӀунда аьлла Ӏеламнаха джихадан пайдехь йолу дела, то есть гӀазотан пайдехь йолу дела, Делан некъа тӀехь бусалбачу нахана пайдехь хила йиш йолуш йолу дела. Цундела иза Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, мухӀли Ӏумарс, радияллаху Ӏанху, Ӏамаде шайн бераш бохуш, кхайкхамаш беш хилла. Топ кхосса Ӏамаде, топ кхосса Ӏамаде, говрхарка Ӏамаде, плавать дан Ӏамаде бохуш, Ӏумарса кхайкхамаш беш хилла бераша, то есть вай хӀинца дийцинчохь дерг ду-кх иза, воспитание юкъа догӀуш ду-кх иза. Цундела вешта бокси, кикбокси, цхьа хӀун динги, то есть юьхь тӀе хӀума ечу, батт юхош йолу, ша и агӀонаш мегаш яц. Бер жима долчу хенахьа, хуьлу-кх цхьа маска а юьхьна, цхьа юьхь тӀе цхьа шлем юьхьна, масалан, цхьа буй тоха Ӏамо эр ду вай цунах, буй тоха Ӏамо галдаьлла хӀума дац цигахь. Ӏамо мегаш ду, амма юьхь тӀе хӀума еттийта мегаш дац. ТӀаккха вуьшта хуьлу-кх цхьа боьрша йоцуш спорт ю-кх, масалан, цхьа вообще боьрша йоцуш. ММА, UFC, цхьа хӀун динги, то есть жӀаьлеш эр ду-кх вай цунах, жӀаьли спорт эр ду-кх вай цунах. И жӀаьли спорт мухӀли мегар яц. Цу юкъе бер йисте дахийта а мегар дац. Я хьайн кӀант йисте вахийта а мегар дац. ХӀунда аьлча уьш спорт ца хилар сов, и клоунада ю иза. Клоунада цу юкъахьа я бусалба стаг хила йиш йолуш вац. Я кийрахь дог долуш волу. Валлаху аӀлам. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Сайд Али, хӀинца и Деле самашло. И хӀинца, масала, борьба хуьлийла, кхин хуьлийла, цхьа соревнованешкахь хӀума шохар, шен нормально хӀума а йохь тренировка лелар, проблема хир ма яц. ХӀа, яц дерах, ша хӀинца борьба юкъахьа, масалан, цхьа соревнованешкахь ю-кх церан условиш, цхьа тӀелетта ласийна. Ну, соревнованеш ца лелаш ма ю, вай соревнованеш ю дера. Ю дера. Да, цундела ша борьба в основе своей суннат ма дай борьба. Ша Делан Элчан заманехь хилларг борьба ю, царна юкъахь, цара шайна юкъахь лелош хилларг борьба ю. Вахь тохар эр ду-кх вай цунах. И цунаха иза дика ду, иза просто и вай хӀуманаш дац, тахана юкъа девлла долу хӀуманаш, и лардичхьана иза Ӏоврат гучудаккхар хуьлийла иза. ТӀаккха юьхь тӀе хӀума тохар хуьлийла, и хӀуманаш лардичхьана иза мухӀли дика ду иза. ТӀаккха тахана, масалан, хӀинца вайна йовзуш йолу борьба эр ду-кх вай цунах. Вайна йовзуш йолу вольная борьба алахь цунах, или греческий борьба, иза церан, хьо соревнованешка ара волуш хенахьа, и бехкам бу церан, и ласийна юха езаш хилар. ЧӀогӀа ирча духар ду иза, хьуна хьайтара. Иштта ирча цхьанна спорт юкъахь я уьйтӀа иштта духар ду и. ТӀаккха и хӀу олура цунах ала. Амма, масалан, хӀинца грэпплинг ю-кх. Со гал ца ваьлла, грэпплингани борьбани юкъахь йоккха башхалла яц, цхьа болевой яр доцург. Но цу юкъахь духар ду. То есть хьан дех духар ду, духа йиш йолуш ву цигахь. Ех шортик юха йиш йолуш ву, футболка а хуьлу тӀехь и так далее. Там джиу-джитсу иштта ю, масалан, тӀехь полный кимоно йолуш, масалан. То есть дех дӀахьулдина ду-кх хьан цигахь. Да, иза, то есть, цуьнан суть цхьаъ ю, то есть, как бы, принцип цхьаъ ю цигахь, как бы, цхьа жима правилаш кхеча хилар доцу. Цундела дикаг, мегашаг леличхьана, даже соревнованешка вахар проблема яц, и цу юкъахь цхьа призаш, цхьа ахчанаш, цхьа хӀуманаш ца хилча разыгрывать ца деш. Соревнованешка вахар проблема яц. Амма и Дала билгал вайн дина долу хӀуманаш лардичхьана, валлаху аӀлам. Дзюдо йогӀу, борьба юкъе боху. Иза юкъе иза борьба охьатохур ду, дзюдо охьатохур ду. Суна хууш баргалш тӀера охьатуху цигахь только. Так, кхо хӀу баха? Кхо хӀу баха, везан Дела. Ва алейкум салам ва рахматуллахи ва баракатух. Алла реза хуьлийла. Ваша цхьаболу вежарий бу-кх боху воровской хӀуманаш хьала а лаьцна, царах самукъа долуш, цаьрга дӀа а аьлча, цара олу, шаьш бац уьш признавать деш, типа, да, воровской законаш признавать деш дац тхо, царна цхьа жимма хьехар дарий а боху. Дела, воровской система юкъа вахар, иза вай билгал хууш ду иза. Иза система ю, вай ма хаари, шайн законаш долуш, шайн уставаш йолуш, воровской эр ду-кх вай цунах, шайн понятиш йолуш. ТӀаккха и законодательство, суна хьахетарехь, Ӏедалал чӀогӀа лелош, ларош долуш, масалан, шайн законодательство. Цара шаьш придумать дина законаш ду-кх уьш. Хьалха Ӏарбошна юкъахь хилла уьш. Хьалха цара, масалан, Ӏашаир олуш хилла, Ӏашаирш боху, то есть цхьа тайпанаш ду-кх уьш. Оцу тайпанаш юкъахь шен законаш хуьлуш хилла. ХӀора тайпана юкъахь шен устав хуьлуш хилла. То есть и уставах придерживаться дезаш хилла. Наказание хуьлийла иза, хӀу а хуьлийла иза, масалан, гӀуданаш кхидерг, кхидерг. Ткъа яра иштта система ю. То есть кхета веза цунах, хӀу ю кхета веза иза, воровской система, хӀу ю кхета веза. Иза ша шен законаш долуш, ша шен устав йолуш, иза шайн Дела санна вазвеш волуш, шайн ахмат сийла а долуш, юкъахь, масалан, олуш, система ю иза. Цундела цу хӀуманах ларвала веза. Бусулба саг ларвала веза цунах, иза керстанал ду. Иза цхьа дика дуй, вон дуй аьлла хӀума дац, иза динах вохуш хӀума ду. Воровской система юкъа вахара, и тӀаккха цара, может быть, бусулба вежарий бу бохучара, шайн цхьа маслахьатан, я шайн цхьацца Ӏаш кхочушдеш, я царна цхьа крышевать до бохуш, цхьа хӀуманаш лелош хила мега цара, Аллаху аӀлам. Муха дийцча цу система юкъа вахара ма керстанал ду шуна, цхьа а шеко яц цу тӀехь. Шайн динах волуш хӀума ду шуна. Амма тахана царах хьекхавалар ха, хьо бехвалар доцург хьуна цхьа а пайда хир бац. Хьуна зе хилар доцург цхьа а пайда хир бац, цу тӀехь цхьа а шеко яц. ХӀунда аьлча иза Делан мостагӀий бу уьш. Делан мостагӀий бу, царах бусулба саг генавала веза. Так, муха лаха еза канал боху Telegram чохь. Telegram чохь хьехамаш аьлла дӀаязйича, окху чохь санна, даже суна хьайта ссылка ю моьтту суна YouTube чохь язйина. Хьехамаш аьлла дӀаязйича хьакарор ю кхунна, цхьаъ бен ю моьтту вац со Telegram чохь. Так, маша ду хьан баха, ва алейкум салам ва рахматуллахи ва баракатух. 37 ду-кх сан. Так, динера хаттарш де боху, личный хаттарш ца деш. Так, баракаллаху фик. Так, админ на русском. Так, всё. Кху чохь кхин ма дац. КхидӀа доьлху вай. Так, ша е делла долу совгӀат юхадаккха меги боху. Передумать динехь. Ша делла долу совгӀат юхадаккха йиш йолуш дац, иза Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, боьха къа ду аьлла дийцина ду. Делан Элчано ма-аллара: «لا يحل لرجل أن يعطي عطية ثم يرجع فيها», аьлла цо. Бусулба сагана мегаш дац шуна, хьанал дац шуна аьлла кху хьадисехь. Бухари, Муслим чохь деана долу хьанал дац шуна бусулба сагана цхьанне совгӀат делла, оцу совгӀате юхаверзар. Оцу совгӀате юхаверзар. Де хьадисехьа Делан Элчано олу, алейхиссалату вассалам: «العائد في هبته كالكلب يعود في قيئه», аьлла. И ша, и делла долу совгӀат юхаоьцуш волу саг хьанах тера ву хаьий шуна аьлла Делан Элчано, алейхиссалату вассалам. ЖӀаьла дуй, ша деана долу ялта ла ца лайна Ӏаьттина, цул тӀаьхьа ша маца ма-деллехь, оцу ялтана юха тӀедогӀу-кх иза. Юха дӀадоху цо и ялта ша Ӏаьттина долу. Цунах тера ву шуна аьлла Делан Элчано, алейхиссалату вассалам. Оццул ирча сурт хӀоттийна Элчано, алейхиссалату вассалам, цу хӀуманна. Цундела ша совгӀата дӀаделла ваьлла валехьа, дӀаделла ваьлла валехьа, иза юхаверза йиш йолуш вац. ДӀаделла ваьлла бохург хӀун ду, то есть иза вукхуьнга дехьадаьлла, вукхуьнга дехьадаьлла, цо иза хьаэцна, кера лаьцна, цо иза тӀаккха и цунна дехьадаьлла лоруш ду. Масалан, ас хьуна телефон лур ю аьлла, масалан, дош делла-кх ас хьуна, но дӀа ца елла-кх ас хьуна иза. Я дӀакхачаза ю-кх аса хьоьга хӀинца. Иза дӀаелла лоруш яц иза. Дош дохадар хир ду цигахь, масалан. Амма и ша дехьаялар дуй, то есть и подарок дехьаялар, в его имущество дехьаяьллачул тӀаьхьа, иза цу юкъера юхавала йиш йолуш вац бусалба саг, валлаху аӀлам. ТӀаккха окхо боху, масалан, марха кхобуш хилча айса, суннат марха кхобуш хилча, эрна, масалан, меца ца латта, мо боху, чтоб зря не голодовать или получить награду. Ши и совместить дан йиш ю боху цо доцца дийцича. Ши и совместить, масалан, ният ду, марха кхаба лаьа цунна, масалан, и ши диета латта лууш а ву-кх иза, масалан, аз вала лууш а ву-кх иза. Ши цхьаьна дан мега ша боху. То есть марха Ӏибадат ма дуй, а важа, масалан, цхьа Ӏалашо ю, дарба ду важа, масалан. Я цхьа Ӏалашо ю-кх иза. Ша и суннат Ӏамалш царни, масалан, суннат марха царни и хӀума, и ният хила йиш йолуш ду цунна. Цхьа шеко яц, ша марха кхаба ният хила деза цунна, и гур хьалха марха кхаба ният хила деза цунна. Но и марха кхобуш, масалан, ши цхьа Ӏалашо йолуш кхобуш ду-кх цо, и цхьа дополнительно Ӏалашо ю цунна, масалан, хӀора через день кхобу-кх цо, масалан. Через день марха кхобу цо ши цхьа, ши диета лар я, ши, масалан, голодование я. Ткъа иштта меттехь мегар ду иза. Цхьа галдаьлла хӀума дац, цо и марха Делан дуьхьа кхобуш хилчахьана. ТӀаккха, амма фарз марханаш дуй, масалан, фарз марханаш уьш уже кхечу Ӏалашонашца совмещать дан йиш йолуш вац. То есть ша фарз марха фарз ду аьлла кхобуш хила дезаш ду ахь. Ткъа цунах, масалан, хьуна цхьа дополнительно пайда хуьлахь, алхьамдулиллах, как бы, да. Амма ша иштта, масалан, цхьа кхин Ӏалашо, как бы, заранее кхин Ӏалашо йолуш кхаба йиш йолуш дац фарз марха. Фарз марха фарз ду аьлла кхобуш ду, тӀаккха, амма цо хьуна цхьа пайда бахьа дика ду. Амма сунната, масалан, иза уже цхьа с самого начала сунната а хир ду суна, диета а хир ю суна аьлла кхаба йиш йолуш ду, масалан, боху ас. Валлаху аӀлам. ТӀаккха боху, Ӏа доьзална делла долу ахча, тӀейогӀу хӀума хуьлийла иза, йоӀ-м хуьлийла иза. Иза сагӀа ду боху, бакъ дуй боху. То есть цунах хьуна ял хир ю боху, бакъ дуй боху. Цу хьокъехь деана Делан Элчанера, Ӏалайхиссалату вассалам, билггал хьадис ду, иштта хьахдина долуш. دينار أنفقته في سبيل الله، ودينار أنفقته في رقبة، ودينار تصدقت به على مسكين، ودينار أنفقته على أهلك, аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьахдина-кх Сахьихь Муслим чохь, ахьа Делан некъа тӀехь делла долу сом, аьлла хьахдина-кх цо. Ахьа лай кӀелхьарвоккхуш, я бусалба саг кӀелхьарвоккхуш, ракъаба аьлла-кх кхузахь, лай кӀелхьарвоккхуш, ахьа делла долу сагӀа. Ахьа мискачу сагана делла долу сагӀа, ахьа хьайн доьзална делла долу сагӀа аьлла диъ хьахдина Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. أعظمها أجرا الذي أنفقت على أهلك, аьлла цо. Царна юкъера дезагӀа дерг ахьа хьайн доьзална дӀахьаждина дерг ду хьуна, аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Иза непосредственно деана, цу хьокъехь деана хьадис ду. То есть иза, хӀунда аьлча, Ӏелимнаха хӀун олу, масала, хьан коьрта ваджиба хьайн доьзал кхабар ду, то есть хьан доьзалла и пекъаралла или мискалла чуьра арадаккхар ду, иза хьуна тӀехь ваджиб ду, фарз ду, ткъа муххале а ахь царна и ният дина луш дерг, цунах хьуна, то есть ял йоккхо ю, иза хьуна уггар коьрта ваджиб ша, ваджиб иза долу дела. إذا أنفق الرجل على أهله نفقة يحتسبها, масалан, Делан Элчано кхечу хьадисехь аьлла, Бухари, Муслим чохь деана долу, цхьана бусалба саго шен доьзална, шена ял хиларе са а туьйсуш, цо цхьа хӀума ло-кх царна, масалан, боху цо. То есть أنفق على أهله, хуьлийла иза йоӀ-м эца, хуьлийла иза духар оьцу, башхалла яц шуна. Хуьлийла цо совгӀат луш, масалан. Амма ният доккху цо, масалан, Делан дуьхьа деш ду ша хӀара аьлла. Делан дуьхьа ял, Делера ял хила са а туьйсуш, сагӀа аьлла ният дина ло-кх цо иза, масалан. Иза сагӀа хир ду аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. فهي له صدقة аьлла. Иза цунна сагӀа деллаш санна дӀаязор ду шуна аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела иза хьан коьрта фарз а долу дела, тӀаккха хьо царна тӀе гӀоттийна а волу дела, уьш хьан куьг кӀелахь болу дела, тӀаккха иза юкъаметтиг чӀагӀъяр долу дела, и ша иза муххале Ӏибадат долу дела, АллахӀ Дала даздина-кх иза. Кхечарел, то есть арахь долчарел даздина-кх иза. То есть хьан нехан дерг, масалан, дика ду хьуна, суннат ду хьуна далар. ТӀаккха, амма хьан чохь дерг а хьан ваджиб ду, фарз ду, цундела иза Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьалха дехна-кх иза. ТӀаккха цундела, خيركم, Делан Элчано ма-аллара, خيركم خيركم لأهله аьлла-кх цо. Шуна юкъахь гӀолехь верг, гӀолехь хилар дийцича, шен доьзалца гӀолехь верг ву шуна аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. То есть тахана муха хуьлу обычно, арахь цхьа чӀогӀа бусалба ваша хуьлу, цхьа дика кӀант хуьлу, а чохь цхьа тиран хуьлу, масалан. Ткъа иштта Делан Элчано и терза чохь долу хӀуманца ду шуна аьлла цо. ХӀунда аьлча хьо хьайн вег ма хуьлу хьо чохь, арахьа ма цӀерхазман лелало хьо. Амма чохь хьайн вег хуьлу хьо. Цундела Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, чохь дика верг, Далла гергахь дика верг ву шуна, со сайн доьзалца уггар дика ву шуна аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Так. Жижигах куьг Ӏоттаелча ламаз духий боху. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Так, шаьш хаттарш язъеш, массо метте язйо аш яр, хаттар жоп чу а хуьлий, Сайд Ӏали чохь хуьлий, прямой эфир чохь хуьлий, короче, цхьа йиъ-пхиъ метте до, хаттарш цхьана метте аш язъеш дика хир дара уьш. ТӀаккха ша жижигах куьг Ӏуьттича ламаз ца дулу. Жижигах куьг Ӏуьттича ламаз ца дулу, иза ламаз духуш долу хӀуманашах хӀума дац иза. Жижига ша мейца ду, цунах дӀаӀоттаваларх хьуна цхьа а хуьлуш зе дац. Я цӀий, масалан, хьан куьйгах цӀий кхетакх, то есть хьан кхечу хӀуман цӀий кхетакх. И ламаз духуш, и ламазан цӀена дацахь, ламаз духуш хӀума дац иза. Цундела и ламаз духуш долу хӀума дукхачу хьолахь, хьан дегӀа чуьра ара йолуш йолу хӀума ю. Кхетий, тӀекхеташ йолу хӀума яц, ара йолуш йолу хьан дегӀа чуьра, масалан, хьатта хуьлийла иза, хьашт кхочушдар хуьлийла иза, тӀаккха цӀий хуьлийла иза. Иза цу тӀехь Ӏеламнахана юкъахь къовсам бу, и ма хаара. Ша и хьан дегӀа чуьра ара йолуш йолу хӀума ю, цу хӀуманашца духуш ду иза. Иза массо а хӀума яц, но цхьайолу хӀуманашца цхьайолу разногласие йолуш ду, но дукхачу хьолахь ара йолуш йолу хӀума ю дегӀа чуьра, цо духуш ду ламаз. Валлаху аӀлам. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Так. Так, хаттарш, алхьамдулиллах, дӀадешна вели со. Как раз вай хан герга яхана. ДӀаяла. Так, вроде бы массарна жоп делла делла ас. Ши тӀадам берг хатта тӀагӀеш варий те? Мичахь вара иза? Хьан гуш, суна гуш вац цхьа микрофон хьалайина. Хьан куьг хьалайина сага гуш вац. ХӀара летта вара. А, ца суна. По-разному ходуш цхьа век. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Мега дона хи, баракаллаху фик. Дукха йо деш, та чувал, сан исталес, ас дел хатта да, за чуа даита. ХӀинца ас жоп делла хиллехь вегин, зоне леташ вар. И цхьа тайпанах лаьцна дара, кхечун жоп нагам делира. Тайпанах деги, муха дара иза? Салам дуьйцуш, хӀинца ши тайпа хуьлу кхойн юкъара, дазам хӀун ду кхара, дукха йолча хилла далар. Цхьа ши тайпа ховшах хетий, лома латта тайпа. Цу тӀе тӀаккха хӀоранна шен-шен дийцар хуьлу, шен-шен истори хуьлу. ТӀаккха цара бакъ ду ца хаьа. Иштта хьолехь, хӀун дан деза аьлла, латта хьенан хӀуш ду те аьлла, ломан цхьа а Ӏаш воцу меттача. А, дукъаш къуьш хилча бая? Дукъ къуьш хилча бая? Да, да, да. Дела, муха дийча тахана, хьажал, баракаллаху фик. Вай дин цани вай дуьстича, тахана, масалана, латта дӀахецна Ӏиллаш долу латта дуй, иза нехан долахь лоруш дац. Нехан долахь лоруш дац. ДӀахецна Ӏиллаш долу латта дуй. И ахь хьа а лаьцна, цу тӀе Ӏуналла деш, цу тӀе хӀума дӀа а юьйш, цу тӀехь, масалан, хьайн цхьа керта тоьхна бежана дажош хуьлийла хьо, то есть муьлхха цхьа пайда буй ахь беш хилча, иза хьо чу, муха цунах, цунна элал дан йиш йолуш ву хьо цу латтана. ТӀаккха, амма, масалан, иза хьалаьцна а доцуш, я кхидерг доцуш, масалан, догӀу цхьа, масалан, хьайнех динчера дукъ ду яра, я хьайнехчера цхьа латта ду яра бохуша, цхьа а хьалаьцна хӀума дац, тӀе Ӏама дац, динехь цхьа а бух болуш хӀума дац кхуза. Просто цхьа хуьлу иза, территори эр дуй вай цунах, юьртан территори хуьлийла иза, цхьа иштта долу хӀуманна ша ду иза, амма цхьа а шен пайда хьабалийш йолуш долу хӀума дац иза. ХӀунда аьлча, тахана хьо хьан латта далахь, цунна Ӏуналла дан дезаш ву. И Ӏуналла дича иза хьан латта хуьлу. Я, масалан, цу тӀехь цӀенош ду, цу тӀехь юьрт ю, масалан. Я керта тоьхна Ӏуналла деш ю иза. И билгал юй хууш. Вуьшта ахь ма бахара, и догӀу цхьа лаьмнаш хуьлу, дуккха юьрташ къуьш, масалан, цхьа варандош, кхечар, масалан. Цхьа хӀунах динарг тхан де, цхьа хӀунах динарг хилла, Цо цхьа шен дагахь присвоить дина хуьлу-кх и лам, короче, дуй, цхьа мацахь. Ша Ӏама веана, яра лам са бу шуна аьлла. Иштта хилчахь тера ду-кх церан хьал цу хенахь лелаш. Цундела иза Ӏуналла деш ца хилча, иза цхьанний долахь лоруш дац. Ӏуналла деш долу хӀума, иза цуьнан куьйга кӀелахь долчунна цунна лоруш ду-кх и латта. ХӀинца тахана и Ӏуналла деш мила ву цунна, масалан, оцу латтана? И цунна лоруш ду. Дац, цхьанний дац, иза хьан лаьттачун ду иза. Ткъа иштта ду, масалан, Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, «من أحيا الأرض فهي لها» аьлла, цхьаммо латта хьа а лаьцна, то есть цхьаммо лаьцна доцуш долу, паргӀат Ӏилаш долуш долу латта хьа а лаьцна, цунна Ӏуналла дина, иза дендай аьлла-кх Делан Элчано. Дендар ду цигахь дуьйцуш дерг. И дендахь, и дендинчун ду шуна иза аьлла Делан Элчано, алейхиссалату вассалам. Цундела иза иштта хьажа веза цуьнга. Вуьшта цхьа до ахьа ма баххаре, цхьа а хьалаца тӀам боцуш, я тха дарий, шу дарий, иза дарий, важа дарий, нахана юкъахь къийсамаш хилар доцург, нахана юкъахь муххале ца кхетамаш хилар доцург, цхьа а пайда бац цунах хьабала. Цундела цу юкъе ца гӀертар гӀоли ду, валлаху аӀлам. Алла реза хила. Алла реза хила. Масала, шарӀ далахьара, хӀинца яьсса меттиг хилча ломаца иштта, хӀинца просто цхьа определённый меттигана, цхьа каттина хьо цунна хьуналла дан волавелчи, хьан хилча тӀе юй, цхьа дома баса ца деза, главное, цунна хьуналла дичарна. Делан дин далахь иштта Ӏийр дара-кх вай хаза. Цхьанне налог яла ца еш, цхьанне цхьа Ӏама яла ца еш. ТӀаккха тахана Аллах Дала латтана шорта кхоьллина, алхьамдулиллах. Латта шорта ду массарна то аьлла. ТӀаккха нехан хӀуманна тӀе кхочуш хьо вацахь, нехан некъ бухош хьо вацахь, нехан маслахьат духош хьо вацахь, латта хьа а лаьцна, цунна тӀе Ӏуналла дан йиш йолуш ву-кх миччахь меттехь, динехь дуй, вай низамехь. Бусулбанийн низамехь эр ду-кх вай. Бусулбанийн низамехь. Цхьайолу пачхьалкхашкахь тахана а лелош ду и хӀума, муха дийцча тахана лелош ду иза. Цхьацца определённый процедураш чекхволуш. Но вайн ма-хаъара тахана, мича-мичахь дац кхин хӀуманаш. Амин, ва ийяка, баракаллаху фик. Ламазехь кийрара хьалайолуш йолу шатах лаций, лам бо, йовхарш тухий, цомгуш волу ша хьал эккхий, ламаз духу олуш хезира суна, юха кийрех дича, хӀун дича бакъахь дара. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух, баракаллаху фик. Ша шатта кийрара ахь хьалаеккхинчул тӀаьхьа къурд бина иза, хьалаяккхале къурд бина чу яхийтинчул тӀаьхьа иза цхьа а галдаьлла хӀума дац, ма легишкахь йолуш йолу шатта, масалан. Жимма хьала а озийна, масалан, къурд бакъахь цунна, хьала а ца йоккхуш, бага хьала а ца йоккхуш. А бага хьалаеккхинчул тӀаьхьа иза уже дӀатаса езаш ю иза, дӀаяккха езаш ю иза, масалан. Иза уже, муха оцунах, а цхьа къурд бинчу санна лору иза. ТӀаккха цу цхьа хӀуманна къурд бина ламазехь, масалан, муха ду, ламазехь йоам яа йиш яц, я хи мала йиш яц, фарз ламазгахь боху вай. Ткъа иштта меттехь ахь, масалан, цунна къурд бича, ахь, муха оцунна цхьа хӀума кхеллинчу санна хуьлу хьан хьукам дуй, ахь араеккхинехь и нагахь санна. Араеккхича, масалан, салфетки чу дӀаяккха еза, масалан. То есть, дӀатоха еза кхин доцца дийцича. Иза шатта ахь хьан араеккхинчул тӀаьхьа ду, то есть, уже хьан бага араеккхинчул тӀаьхьа. Вуьшта, масалан, цо дӀа къурд бина, дӀа чу йогӀийтахь, я, масалан, мерш хьалаоьзна дӀа чу йоьду-кх цунна, я, масалан, иштта меттехь ма ламаз цунна духар дац. Валлаху аӀлам. Ассаламу алейкум. Кертахь кемсаш виноград е мегаш дуй боху. Мегаш дац боху, бакъ дуй боху, бух болуш дуй. Виноград. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи. Бакъ дац, вайна хууш хӀума дац, цу хьокъехь муххале а кемсаш дика стом лоруш бу-кх. Ялсамани чохь бу аьлла беана стом бу иза. ТӀаккха ма ца мега аьлла хӀума дац, ша къаьркъа цунах доккху аьлла. И цунах цхьаммо цхьа кега ца динехь иза дуй. Вуьшта къаьркъа доккхуш йолу заводан доркаш яц, масалан, кемсаш йоркаш яц. Амма кемсаш шен малов йийш йолуш ю, иза муххале дика стом бу, Аллах Дала кхоьллина болу стоьмах, валлаху аӀлам. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Муж общается мой с бывшей женой, бо, и говорит, что может разговаривать с ней, бо, и не по поводу детей, короче, муххале къамел дийр ду ша. Также она присылает иногда свои фотографии даже, бо, дадал кхер. Она разведена три раза, бо, объясни, это грех в этом. Хуьлий, ца хуьлий. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Вай хьалха дийцина ду иза дуккха. Дуккха дийцина ду иза, ша хилла йолуш йолу зудчуьнца цхьа а уьйр хила йиш йолуш вац бусулба саг. Вай хьалха цхьа видео яра цу хьокъехь яьккхина. Кху цуьнца цхьаьна переписываться дан, я цуьнца цхьаьна зӀе етта, я цуьнца цхьаьна даже берийн хьокъехь цуьнга хӀума а язъян йиш йолуш вац бусулба саг. ХӀунда аьлча цунна нехан зуда санна лоруш ю иза. Цхьа а цунна гергарло яц, я цхьа а хӀума яц, цунна зуда хиллехь а, Муххале а цунах ларвала везаш ву иза. Эвхьазло яла герга ду цу юкъахь, хӀунда аьлча уьш вовшах бевзаш болу дела, вовшах цхьаьна Ӏийна болу дела. Цундела цунах муххале а ларвала веза иза. Муха хуьлу тахана цхьа, масалан, дино ларде аьлла долу хӀуманаш ду-кх цхьа чохь долуш долу хӀума, ткъа эвхьазло яла мегаш долуш долу хӀума ларле аьлла-кх, масалан, динехь деана. Масалан, марваша хьокъехь Делан Элчано аьлча, Ӏалайхиссалам, цуьнан царна ша йиса мега ша аьлча, цунах ларлелахь аьлла-кх Делан Элчано. Цунах ларлелахь, аль-хьамул мовт аьлла. Марваша валар ду хьуна аьлла. Валар ду боху, кхераме ду боху ду иза. Кхераме ду, хӀунда ду иза? Эвхьазло йолу дела ду иза. Чохь чуьра саг волу дела ду иза. Бехке а вац иза, тӀаккха, то есть бехке саг вац иза, и чуьра саг ву иза. Имеется доступ йолуш саг ву иза. Цундела дино ларде аьлла хӀуманаш ду уьш. ТӀаккха цундела иза а кхарах ду иза. То есть иза тахана цо эвхьазло яла кхерам болуш йолу меттиг ю иза. Муххале а ларво езаш ю иза. Цундела цуьнан царний, цуьнан цхьа а юкъаметтиг хила йиш йолуш яц. Шен нана ялийтина, шен зуда ялийтина, шен бер хьокъехь, масалан, зӀе езаш валахь, иштта связи ваьлча ваьлла иза. Амма муххале а суьрташ кхоьхьуш, иза-м лар тӀехь хӀума ма дац, иза-м зина тӀе боьду некъ бу иза. Валлаху аӀлам. СагӀа дӀаделлачул тӀаьхьа нигат дан мега боху. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Ша сагӀа, муьлхха а Ӏамал юй, иза ялай цуьнан нийят хила дезаш ду. «Иннамал аӀмалу биннияти», аьлла, то есть Ӏамалш нийяте хьаьжжина ю шуна аьлла Делан Элчано. «Иннама ликулли имриин ма нава». Цо нийят даре хьаьжжина цунна ял а хир ю шуна аьлла. Цундела ахь нийят доцуш просто сагӀина дӀаделча сагӀа хир ду-кх иза. ТӀаккха, масалан, юха тӀаккха цхьа нийят далий хьуна дӀаделлачул тӀаьхьа, тӀаккха гӀуллакх ца хуьлу цунах, дӀахецна ваьлла хьо. Хьан куьйгара арадаьлла дӀакхаьччий иза, то дӀадедаьллий иза, цул тӀаьхьа уже хьан нийятча уже хьуна цхьа а пайда бац, хӀунда аьлча хьан кертара арадаьлла ду иза. Хьан куьйгара арадаьлла ду иза. СагӀа дан аьлла, иштта цхьа просто сагӀа дан аьлла дӀаделла ахь иза, амма юха цхьа нийят далий хьуна цунах лаьцна, определённый, масалан. ТӀаккха цунаха уже кхидерг дала деза. Цунах кхидерг дала деза, цундела и Ӏамал ялай нийят хила дезаш ду. ТӀаккха, масалан, муха ламаз дӀадоьргу ахь цхьа диъ ракаӀат. Цул тӀаьхьа юха, масалан, дагадеа хьо, малхбуза до ас кхунах аьлла. Цунах гӀуллакх ца хуьлу. Цунах гӀуллакх ца хуьлу, иштта дан йиш йолуш дац иза. Ткъа цундела ша ламаз дӀадоьргучу хенахьа нийят хила дезаш ду бусулба саги. И шен нийят билгалдина, шен Ӏамал билгалйина, тӀаккха цул тӀаьхьа уже шен Ӏамал еш ю цо. Валлаху аӀлам. Так, вай тахана эфиран лерина долу цхьа сахьт, ах сахьт хан дӀаяьлла вай. Хаттаршна со жоп делла ваьлла, YouTube чохь а делла, Telegram чохь а делла. Тахана луш эфир кху тӀехь дӀаерзор ю вай, ткъа вай хаам беш юха тӀаккха а боху, вай шинара дийнахьа, вай нохчийн маттахь еш ю хаттар-жоп буьйсанна. ТӀаккха еара дийнахь вай гӀазкхийн маттахь еш ю Табук тӀехь. Яра хьехамаш тӀехь еш ю вай. ТӀаккха Telegram чохь, YouTube чохь ду, YouTube чохьа мелла а маьршо ду. Нохчий чохь болчу, ну, Россия болчарна эр ду-кх вай. Маьршо ду, тӀаккха Telegram мелла а. ТӀаккха яра хӀора кӀирнахь хуьлуш ю шуна шайн хаттар дала, шайн хаттарна жоп дезаш, муххале сиха жоп дезаш волу сага эфире чу ваьлчхьана вай жоп лур ду, баракаллаху фикум. Вуьшта вай хаттар-жоп аьлла, вай канал йолуш ю, дӀакхоьхьуш хаттарш хьаоьхуш меттиг ю кхуза, массо а хенахь хаттарш хьаоьхуш. Аллах реза массарна хуьлда, баракаллаху фикум, жазакумуллаху хайран. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. ЛадугӀу шуна. Аллах реза массарна хуьлда, баракаллаху фик. Так.